Алгыһыҥ ырыатын ыллыгын ыллыгыҥ устун айанныы Олох аймалҕанынан бардыҥ Арыт үрдэлиннигэр үксүүр Устуктары кыайа түмсүү Күүстээх буол бэриммэт эйгэ Мындыр өйүҥ да киэҥ көхсүү Хахалыы эйгэ маманнык тургутары тумна турбат Баҕалаах тахсыаҥ эн үктэлинэн ол үрдүк кустукка Өбүгэҥ тыынын тэптэр олох иккистээн төннөн кэлбэт Кэлэтэри билбэккэ тохтоо бүт бэйэ-бэйэ силиһин кэрдэн Түүл-бит, ытык сирдьит, инники уолгар үрүҥ илдьит Кэмиҥ кэрдииҥ устара түргэн халыҥыы турдун кутуҥ сүргэн Аламай күн уотун тапта, сырда хара күүһү кыйда Сүрэҕиҥ тэбэрин истэн эн толкуйда тулаҕын уотта Эн сүрэҕиҥ өссө тыыннаах, эн хараҕыҥ өссө уоттаах, эн төлөнүҥ өссө кыымнаах Эн дабайарга кынаттаах, эн көтүтэр үрүҥ аттаах, эн эрэлиҥ сүппэт уохтаах. Эн сүрэҕиҥ өссө тыыннаах, эн хараҕыҥ өссө уоттаах, эн төлөнүҥ өссө кымнаах. Эн дабайарга кынаттаах, эн көтүтэр үрүҥ аттаах, эн эрэлиҥ сүппэт уохтаах. Куутума кураанахха, курдары сүүрэр ардахха, тыйыс тымныы сурааһыннаах санааҕын уурума быстахха, күлүк тылынан аньыырҕаама, аһаҕас халлааны айхалла, аал уот иччитин истэҥҥин кистэлэҥи арыйа арыллан, саха дохсуна хаанын мустунан, ураты күүс модун мохсоҕол тулаҕын ойуулаатын үрдүк аатын туох да хотуппатын ыраас санааҕын олоҕуҥ байҕалыгар хайҕана эн айылҕаҥ киэҥ да тайҕата үрдүгү түстүүрү тарҕата ол буолар үрдүк хайҕалыҥ алыгын арыҥаныы буотах ыстарыма кырдьыктан куотан киһи сиэринэн инникилээ умуллубатын хараҕыҥ уота төһө да сиилиэхтэрэ туораттан тумнаары тулуйан турунан уран уус эппитинии угуйан кэскил уһугун бүт утуйан эн сүрэҕиҥ өссө тыыннаах эн хараҕыҥ өссө уоттаах эн төлөнүҥ өссө кыымнаах эн дабайарга кыынаттаах эн көтүтэр үрүҥ аттаах эн эрэлиҥ сүппэт уохтаах эн сүрэҕиҥ өссө тыыннаах эн хараҕыҥ өссө уоттаах эн төлөнүҥ өссө кыымнаах Эн дабайарга кыынаттаах, эн көтүтэр үрүҥ аттаах, эн эрэлиҥ сүппэт уохтаах. Эн сүрэҕиҥ өссө тыыннаах, эн хараҕыҥ өссө уоттаах, эн төлөнүҥ өссө кыымнаах. Эн дабайарга кынаттаах, эн көтүтэр үрүҥ аттаах, эн эрэлиҥ сүппэт уохтаах. Эн сүрэҕиҥ өссө тыыннаах, эн хараҕыҥ өссө уоттаах, эн төлөнүҥ өссө кыымнаах. Эн дабайарга кынаттаах, эн көтүтэр үрүҥ аттаах, эн эрэлиҥ сүппэт уохтаах. Добрый вечер, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас в прямом эфире благотворительного телемарафона, посвященного проведению девятых спортивных игр народов Республики Саха-Якутия. Үтүө киэһэнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, бар дьоммут уонна күндү биһиги биир дойдулаахтарбыт. Ол курдук дьэ оруобуна биир сылынан 2027 сыл от ыйын сэттис күнүгэр биһиэхэ дьэ Ньурба куоракка спортивнай оонньуулар дуорайан иһиллиэхтэрэ. Онон дьэ бу спортивнай оонньуулар бэркэ өйдүү-саныы курдук ыытар туһугар биһиги дьэ бүгүн мустуохтаахпыт. Ровно через год стартуют девятые спортивные игры, игры народов Республики Саха-Якутия, а уже сегодня в рамках нашего телемарафона мы запустим стартовые часы, а это будет значить, что обратный отсчет пошел и что подготовка набирает обороты. Онон күндү биир дойдулаахтарбыт уонна республика дьоно сэргэтэ өрөйүн, чөрөйүн уоннаттан бу оонньуулар үрдүк таһымнаахтык, киэҥ далааһыннаахтык ыытыллалларыгар уонна көмүс буукубаннан остуоруйаҕа суруллалларыгар биһиги дьэ бу оонньуулары ыытарга бу телемарафону саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Сегодня в рамках нашего телемарафона к нам будут приходить многочисленные гости, и на связи будет практически вся республика. Но основные локации находятся в самом сердце нашей республики, на площади республики, и они готовы к тому, чтобы нас с вами поприветствовать. На площади республики находится Николай Федоров, наш корреспондент. Николай, Николай. Республика киин болуоссатыттан итии сиҥэҕирдэ убаастабыллаах студия, убаастабыллаах көрөөччүлэр. Бүгүн олус астык сайыҥҥылы куйаас күн үүннэ. Манна үөрүүлээх быһыыга-майгыга Сахабыт сирин олохтоохторо бэлиэтии көрбүккүт буолуо ырыа-тойук, оһуохай ыытыллар онуоха үөрүүлээх быһыыга-майгыга Саха сирин норуоттарын тохсус төгүлүн ыытыллар спортивнай оонньуулара буолара 365 күн хаалбытын үөрүүлээх быһыыга-майгыга көрсө күөх Ньурба дьоно-сэргэтэ муһуннулар. Уонна дьэ ол көрөрбүт курдук бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт оһуохайга илиилэриттэн тутуһан ыллаһан үҥкүүлүүллэрэ көрүөхтэн хайдахтаах курдук астыгый, хайдахтаах курдук кэрэтий. Бу курдук дьон-сэргэ бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһини тоҕуура муһунна уонна оруобуна 365 күнүнэн биһиги күөх Ньурбаҕа үктэнэн спортивнай оонньуулары сырдата сылдьар буолуохпут. Дьэ уонна оттон Ньурба куоратын Ленин болуоссатыттан мин коллегам Алена Антонова онно ох курдук оҥостон бэлэм турар. Онон да Алена, үтүө киэһэ. Күүс-уох Күн-дьыл хайдаҕый сомоҕолоһуу Ньурбаҕа? энергия. Ньурба улууһун хас биирдии олохтооҕо эдэриттэн Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олус үчүгэй халлаан дьэ тосхойдо биһиэхэ Ньурбаҕа өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин олохтоохторо уонна биир дойдулаахтарбыт. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Ньурба куоратын килбэйэр кииниттэн Ленин болуоссатыттан бу икки аҥаар чаас устата хас даҕаны холбону буолуоҕа. Болуоссакка бу үтүө тэрээһиҥҥэ үгүс үлэ ыытыллан, дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустан, ырыа-үҥкүү көҕүлүттэн тутуллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит Ньурба куоратын олохтоохторо истэр буоллаххытына, Ленин болуоссатыгар кэлэн олус үчүгэй кэнсиэри көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көмөлөһүүгэ сытарын бары бэккэ диэн билэҕит. Хас биирдии киирбит солкуобай кэлэр көлүөнэ чемпионнарыгар Наш телевизионный марафон благотворительный, а это значит, что каждый из вас, каждый, кто нас видит, может принять посильное участие в организации девятых спортивных игр народов Якутии. Для этого у нас подготовлен QR-код, наведя на который свой смартфон, вы легко можете присоединиться к нашему благому общественному делу. Онон Сахабыт сирин бар дьоно эһиги дьэ сэмэй кылааккытын бу оонньууларбыт үрдүк таһымнаахтык ааһалларыгар хайаан даҕаны бэйэҕит кылааккытын киллэриэххит диэн эрэнэбит. Дьэ уонна ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ну что ж, как мы и обещали, сегодня в рамках телемарафона вы увидите очень много неравнодушных, активных людей, которым очень важно, чтобы спортивные игры народов Якутии прошли на высоком уровне. И давайте поприветствуем наших первых гостей. Это председатель Постоянного комитета Государственного собрания Ил Тумэн Республики Саха-Якутия по делам молодежи, физической культуре и спорту Георгий Русланович Балакшин, а также Министр по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Леонид Николаевич Спиридонов. Добрый Здравствуйте, вечер. здравствуйте. Спасибо большое, что присоединились к нам. Расскажите, пожалуйста, ваши ожидания от телемарафона. Ну, ожидания, во-первых, ну, цели проведения, да, телемарафона. Как раз у нас дата знаковая, остается один год до начала игр. Ну, первая цель – это чтобы сплотить всех, ну, как раз год остается. И вторая цель – это прежде всего сбор средств. Ну, Нюрбинский улус очень долго ждал эти игры. Порядка уже следующий год будет 30 лет, как крупные спортивные мероприятия, которые последний раз проводились. В 1997 году проходили игры Манчары. И вот спустя, считай, с 30 лет мы будем проводить игры народов, девятые игры народов. Огромное количество участников будет, будет строиться 5 спортивных объектов к этим играм. Ну, помимо спортивных объектов, там другая инфраструктура тоже будет ремонтироваться. Но помимо этого требуются внебюджетные средства, которые пойдут на иные цели, такие как при въезде со стороны Вилюйского, Верхневилюйского улуса будет обновляться стелла, въездная стелла улуса. Со стороны Сунтарского улуса тоже будет делаться стелла. Потом будет строиться аллея спортивной славы в Нюрбинском улусе. И для нормального встречи, обеспечения наших спортсменов, ну, будут строиться душевые, те места, где они будут питаться, ну и так далее. Вот для этого мы проводим этот, ну, пришли к мнению, что надо провести телемарафон для сбора средств, ну и чтобы наполнить. Как раз Нюрбинский улус открыл фонд, специальный фонд по сбору средств. Вот для этого и проводится у нас И телемарафон. наш QR-код как раз-таки... QR-код, который вот есть счет на этого экране, фонда, да? который можно, любой желающий сможет отправить средства, внести свой вклад, ну, в проведение девятых спортивных игр. Мгм. Георгий Русланович, вы не с пустыми руками, у вас конверт. Как раз конверт, вот мы с моим коллегой, тоже с народным депутатом Владимиром Михайловичем Прокопьевым, будем вносить взнос. Ну, по 50 тысяч мы бросились, и 100 тысяч я как раз сейчас первый взнос сделаю, да. Ну, нужно сказать, что Владимир Михайлович сегодня тоже будет Тоже будет гостить в принимать нашем участие, да. эфире. Так что он что-то от себя скажет, я думаю, да? Обязательно. Мгм. Леонид Николаевич. Леонид Николаевич. Үтүө киэһэнэн сахалыы этиэм дии. Хорошо, конечно. Биһиги бу 2021 сыллаахха Ил Дархаммыт дьаһалынан Ньурба улууһугар тохсус норуоттар спартакиадаларын ыытыыга дьаһал тахсыбыта. Ол кэнниттэн улахан комиссия билигин үлэлиир, ол үлэлээн оттон биир сылбыт хаалла. Бүгүн оттон бу телемарафон оҥоһуллар, оннаттан республикабыт киин болуоссатыгар биһиги бу 365 күн хаалбытын бэлиэтиир кнопканы баттааммыт оттон күннэтэ дьон-сэргэ көрүөҕэ хас күн хаалбытын бу оонньуубут аһыллара торуuna биир сыл хаалла ол 365 хонук буолар онтон кылгастык историяны этэр буоллаххына бу оонньуулар спартакиадалар 1996 сыллаахха саҕаламмыттара Эмиэ бу ол саҕанааҕыттан министр Ноговицын Виктор Петрович көҕүлээн киирэн Михаил Ефимович Николаевка биһи бастакы президеммитигэр этии киллэрэн маннык спартакиаданы ыытыахха диэн киллэрбитэ. Ону Михаил Ефимович өйөөн дьаһал таһааран 96 сыллаахха Уус Алдаҥҥа Олимпиада тэриллибитэ 100 сылыгар анааннар Уус Алдаҥҥа Тоборҕоҥҥо бу бастакы оонньууну ыыппыттара. Ол кэнниттэн араас түөттүү сыл буола-буола араас улуустарга оонньуулар буоллулар. Ол курдук оттон бүтэһигин бу Хүрбэк Киһаллаахха эмиэ Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо Хүрбэк Киһаллаахха тумус спортивнай оонньуу буолбута. Үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Онтон билэргит курдук Хүрбэ үс сыллаахха биһиги эмиэ концепция игр диэн уларытыы киллэрбиппит, онно элбэх уларытыылар киирбиттэрэ, балаһыанньаны уонна тэрээһини хайдах ыытыахтаахпытый диэн уларытыылар киирбиттэрэ, ол чэрчитинэн оттон билигин биһиги оттон бу үлэни ыыта сылдьабыт диэн этиэх баарым. Биир сыл хаалла, бу кылгас кэрчик хаалла. Биир сыл иһигэр отто биһиги дьон-сэргэ бары түмсэммит бу тэрээһиммитигэр хайдах бэлэмнэнэбит да оонньуубут оннук барыаҕа диэммит оттон биһиги саныыбыт, онон дьон-сэргэ бары түмсүөххэрин, онон бу үрдүк таһымнаахтык бу оонньууну эһиил бары Ньурбаҕа көрсөммүт үрдүк таһымнаахтык ыытыахпыт диэн эрэнэбит, оннуттан баҕа санаабыт этибит. Махтал буолуохтун уонна Леонид Георгий Русланович. Да, нужно, я думаю, произвести первый взнос. Бастакы взнос, первый взнос. Это. Да, это первый взнос, насколько я понимаю. Аан бастакы көмө оҥоһулунна, оннуттан мантан киэһэ инник бары ыалдьыттар кэлэннэр бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэриэхтэрэ Махтал буоллун. Леонид Николаевич, махтал буоллун. Ну, мы с нашими гостями не прощаемся, потому что мы еще увидимся, да, да и в рамках запуска стартовых часов и так далее. Ну что ж, а мы в студии находимся не одни. Раз уж речь пошла о взносах, то, соответственно, это нужно очень тщательно фиксировать все. И у нас есть прекрасная счетная комиссия, которую хотелось бы вам представить с огромным удовольствием. Давайте поприветствуем. Это Надежда Иннокентьевна Филиппова, Сарглана Федоровна Александрова, а также председатель счетной комиссии Иннокентий Алексеевич Васильев. Да? Мы чуть-чуть позже с вами обязательно поговорим. Промежуточные какие-то итоги, я думаю, вы нам будете оглашать своевременно и быстро. Онон биһиэхэ Ньурба куоратыгар эмиэ счетнай хамыыһыйа үлэлиир, ол курдук манна. үлэлии олороллор Ньурбаҕа, ол курдук Алена Семеновна Яковлева, Дмитрий Николаевич Филигонов уонна Данил Валерьевич Иванов. Онон дьэ бу кинилэр кыраҕы харахтарынан бу барта туох баар килби хаччы уоттана турар. Онон дьэ кытаатыҥ эһиги эмиэ олохтоохтор көхтөөхтүк кыттын диэн өссө биирдэ ыҥырабыт. Дьэрэ күндү республика дьоно эргэтэ, ол курдук билигин дьэ биһиэхэ ньурбалар эмиэ түмсэн аҕай тураллар. Онон билигин Алена Антонова ыалдьыттарын кытта эһиэхэ тахсан онон Аленаны көрсөбүт. Алена, өссө төгүл киэһэ. Кылааккытын киллэрэргитигэр ыҥырабыт. Бүгүн телемарафон нөҥүө бары баҕалаахтар Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук мин аттыбар тураллар Ньурба улууһун баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев уонна Любые Улуус мунньаҕын бэрэссэдээтэлэ Нюргиана Михайловна Минаттыбар кэлэн тураллар. Дьэ, баһаалыста. Счетная комиссия благодарительного телемарафона обеспечивает Күндү көрөөччүлэрбитин Бүлүү уонна Барка ытык эбэлэрбит силбэһэр сирдэриттэн Ньурба улууһуттан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эһиил манна Саха сирин чулуу спортсменнара мустан күөн көрсүһүөхтэрэ, кыайыы өрөгөйүн өрө тутуохтара, күүс, күүс, уох сомоҕолоһуу бырааһынньыга ньиргийиэҕэ. Ньурба улууһун хас биирдии олохтооҕо эдэриттэн эмэнигэр диэри эһигини күндү ыалдьыттарбытын олус үрдүк таһымнаахтык көрсөөрү бэлэмнэммиппит балай эмэ буолла. Түүннэри-күнүстэри саҥа объектар тутулла тураллар. Бу барыта олус элбэх сыраны уонна үбү эрэйэр. Дойду үрдүнэн буола турар быһыыны-майгыны бары бэккэ диэн билэҕит. Онон биһиги бүгүҥҥү телемарафоҥҥа саха норуотун өйөбүлүн түмэн, үтүөнү түстээри оҥордубут. Хас биирдии киирбит солкуобай кэлэр көлүөнэ чемпионнарыгар тирэх буолуоҕа, хас биирдии көмөлөспүт киһи тэрилтэ аата умнуллуо суоҕа. Онон спорт историятыгар бэйэҕит ааккытын суруйуҥ, биһиэхэ холбоһуҥ диэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй махтал. Алексей Михайлович, дьэ бу тэрээһин биһиги улууспутугар буолара туох улахан суолталааҕый? Убастабыллаах быһа эфир көрөөччүлэрэ, күндү Сахам сирин олохтоохторо, биһиги күндү биир дойдулаахтарбыт, бастатан туран, бу биһиги Ньурба сиригэр-уотугар, Ньурба куоратыгар Ленин площадыгар улахан бу тэрээһини бүгүн республика бу площадынан уонна Хаха көрдөрөр иһитэр компания студиятынан телемост бастакыннан оҥороммут мин санаабар бу оонньуу эһиил буолар оонньуубут инники онкулунуурдубут диэтэхпин ыһыспатым буолуо. Бастатан туран бу оонньуу спортивнай спорт хайдыыта эрэ буолбакка, Ньурба оройуона социальнай-экономическай сайдыытыгар, дьон-сэргэ санаатын түмээһиҥҥэ. Мин манна дириҥ махталбын тиэрдэбин биһиги Ил Дархаммытыгар Россия Сергеевич Николаевка бу тохсус спортивнай оонньуулары тэрийэр республиканскай комитет салайааччытыгар Сергей Васильевич Местниковка спорт министригэр Леонид Николаевич Спиридоновка биһиги бэйэбит Ньурба норуот депутаттарыгар, дьонугар-сэргэтигэр бу манна итиэппиттэрин курдук ыарахан, дойдуга ыарахан бириэмэ маннык улахан тэрээһин буолара. Бу биһиги дьон дьоммутун-сэргэбитин биир санааҕа түмэн Биһиги инникилээхпит диэн Россия, Саха сирэ, ол иһигэр туох баар республика оройуоннарыгар маннык тэрээһиннэр буоланнар дьону-сэргэни түмэн, эт-хаан өттүнэн чэбдигирдэн оҕолорбутугар спорду бу пропагандалыырга биир көрүҥэ бу буолар. Дьонтон Ньурба улууһун куоратын олохтоохторун настырыанньалара дьэ хайдаҕый? Ньурба бу дьоно-сэргэтэ бу маннык кэтэспиттэрэ ыраатта. 30 сыл буолар эһиил. Ол иһин буоллаҕына бу ровно биир сыл хаалбытын кэннэ бу биһиги дьоммут-сэргэбит дьэ өйдөөтүлэр. Хайдахтаах курдук манна элбэх тутуулар бара туралларын көрөн дьон-сэргэни бу өйө-санаата уларыйан, менталитета билигин биһиги оҕолорбут мантан көрөннөр үөрэллэр-көтөллөр. Манна аҕам хаастаахтарым, орто аастаах үлэлээн итилэр. итиллээччилэр, оҕолор бары биир киһи курдук буолан уже хаба түһэн бу оонньууну биһиги атын таһымҥа таһаарыахпытын наада. Онтон бу оонньууларга бэлэмнэнэн үгүс улахан объектар тутуллан тураллар, үлэ күүскэ бара турар. Бу билиҥҥи кэмҥэ, бүгүҥҥү күҥҥэ туох үлэ барда? Манна оттон элбэх үптээх-харчылаах улахан баараҕай тутуулар ол курдук буоллаан 3000 киһи олорор. Бу төгүрүччү үлэлиир Лекатличка манежтаах стадион. Бу улахан иэннээх бассейннаах физкультурно-оздоровительный комплекс. Антоновка нэһилиэнньэтигэр буоллаҕына единоборство зала, Күндээдэҕэ, Хүлэҕэ спортивнай модульнай заллар, Чаппандаҕа эмиэ биир улахан балтараа тыһыынча квадраттаах спортивнай заллар, стендовой стрельба площадката, ону сэргэ бу спорт объектара буолбакка, суолларбыт асфальтааһыннара, Куонаҥчаан үрэҕи туоруур муоста тутуута уонна бастакы объекпыт диэн буолар биһиэхэ бу ыраас ууну иһиэрэниттэн ылан Ньурба куорат дьону биэрэргэ биһи уже үлэҕэ киллэрэн турар федеральный ол иһин буоллаҕа бу манна наһаа элбэх тутуу киирэн турар барыта билигин уонча миллиард курдук ууммалаах Бу ыарахан бириэмэҕэ бу манна биһиги Ил Дархаммыт, тэрийэр кэмитиэт чилиэттэрэ үлэлэһэннэр уонна мин отой махталбын тиэрдэбин норуот депутаттарыгар Георгий Русланович Балакшиҥҥа, Владимир Михайлович Прокопьевка уонна спорт министерствотыгар үксэ федеральнай проекка киирэннэр бу тутула бараллар. Олус үчүгэй, дьэ мантайын биһиги Ньурба улууһугар куоратыгар араас тутуулар туох үлэ барар турарын хайаан даҕаны истиэхпит, көрүөхпүт. Дьэ уонна бүгүн манна болуоссакка мин аттыбар кэлэн турар Ньурба куоратын баһылыга Геннадий Васильевич Игнатьев. Баһаалыста дьэ, эһиги буоллаҕа дии. Аха, саамай дьэ үлэни көҕүлүттэн тутар дьоннор. Үтүө киһиннэн республика дьоно-сэргэтэ күөх экранынан көрөөччүлэр бүгүн биһиги Ньурбабыт улууһугар Ньурбабыт куоратыгар киин куораппытыгар бу эһиилги оонньуубут стартын бэлэмнээн Ньурба дьоно-сэргэтэ чугас сытар ыаллыһытар нэһилиэктэрбит бары мустан турабыт. Туманна Алексей Михайлович эппитигэр кыттыһан тураммын этиэхпин баарабын. Эһиилги буолар оонньууга биһиги Ньурба хаамыта куорат быһыытынан стадиоммут биһиэхэ тутулла турар. Открытие, закрытие, размещение гостей, туох бар үлэтэ бу биһиги Ньурбабыт куората көстүөхтээх. Онон быйылгы сылтан биһиги Ньурба куоратыгар год гражданской активности диэн биллэрэммит улахан бу субботниктар үлэлэр буола тураллар, киэргэтии, краскаланыы, ремонт үлэтэ бара турар диэххэ наада. Оннуттан эһиилги сылбытыгар ыалдьыттарбытын, биһиги спорду сэҥээрээччилэрбитин, делегацияларбытын көрсөбүтүгэр биһи олох бэлэммит диэмин этэбит. Олус үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, республика бүтүн олохтоохторо көрөн олорор эбит буоллаххытына, ыалдьытымсах Ньурба улууһа эһигини оруобуна эһиил баччаҕа биир сылынан көрсөргө бэлэм. Студия Максим Анна. Спасибо большое, Алена. Максим, расскажи, пожалуйста, у вас в Нюрбинском улусе есть прекрасное место, которое называется Сатаха-Эта. Да, ты, наверное, как уроженец Нюрбинского улуса, знаешь о нем много и гордишься этим. Да, Сатаха-Эта здесь как бы была женщина по имени Сата, и она родила семь... Прародительница. Ага, прародитель, прародительница Нюрбинского улуса, называем ее. И как бы она родила семь, семь сыновей, которые стали некоторые шаманами, некоторые кузнецами. Короче, все были как бы талантливые, одаренные, одаренные от природы были. Угу. И вот они... И эта местность считается священной. Много, ну, усы называем, да, ус, угу. устар, там многие народы уже оттуда произошли и создали вот. Поэтому нюрбинцы такие талантливые, и как бы уже они сахалыы эттэххэ туохтар олоҥхоһуттар туох үчүгэй баай оһуохайдьыттар бары мантан төрүттээхтэр диэхэ. Хорошо. У нас готов сюжет из Саха, Сатаха это. Я думаю, что мы прямо сейчас его можем посмотреть. киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, киэҥ Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгин ытык Сата хайатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Бүгүн биһиги Сата хайатын саамай үрдүкү чыпчаалыгар тахсан норуот эмчитэ, алгысчыт, норуот медицинатын магистра Алиса Михайловна Иннокентьева алгыс сиэрин-туомун толордо. Ньурба улууһун ытык Сата сириттэн Саха норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын былааҕын бу мантан аартыктарын, суолларын арыйарга алгыс этэн, сиэрин-туомун толороммут биһиги бүгүҥҥү түөкүҥҥэ аартыктарын арыйан былаахпытын аан дойдунан эргитэргэ отто дьэ суолу-ииһи арыйдыбыт. Махтал. Бүгүҥҥү тэрээһин туһунан сиһилии имидж хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Валерия Владимирова сиһилии кэпсиэҕэ. Бу промо-акция туһунан кырдыктар эбит буоллахха, бу эһиил хүрбэһит таһылга Ньурба улууһугар тохсус спортивнай оонньуулары ыытаарыбыт, биһи бэлэмнэммиппит номнуо ыраатта. Онон бу биир сыл хаалла робуна оонньуу буоларыгар ол онно анаан тэрийэр хамыыһыйа төһүрдээх интэриэһинэй дии саныыбыт. Манна промо-акция толкуйдаан турабыт сөп. Ол курдук оттон бу Ньурбалар бары киэҥ туттар сирбит, ытыктыыр сирбит Сата хайатыттан кынаттаан бу оонньуу былааҕын бүтүн аан дойдуга ыытыахпытын баҕарабыт. Ото дьиҥинэн оонньууларга ананар уот диэн баар. Бу манна Лена очуостарыттан ылаллар. Онтон бу былаах биһиги хатабыт хайатыттан анаан-минээн, кынаттанан барарыттан наһаа үөрэн уонна долгуйан турабыт. Аны туран Ньурба улууһа икки өрүс Ньурба улууһун икки өрүс аһатар. Ол курдук оттон Бүлүү өрүс уонна Марха өрүс. Онон оттон бу дойду, дойду үрдүнэн баар хаами үрдүкү сирдэринэн эрэ буолбакка аны туран биллэр-көстөр оттон үрэхтэринэн буоллун, күөллэринэн буоллун, өрүстэринэн уонна оттон океаннарынан эмиэ сылдьыан баҕарабыт. Уонна оттон Ньурбаҕа биһиги биир хаамый тон киэҥ туттар сирбит уонна тон Саха сиригэр саамай уһун улахан муосталаахпыт Марха өрүскэ турар муоста онон сибээстээн бу оонньуу былааҕа эмиэ туох баар дойду үрдүнэн баар муосталарынан сылдьыаҕын баҕарабыт. Ону тэҥэ Ньурба киэҥ тутар дьонноро бу холобура Георгий Александрович Балакшин буоллун, Александр Иванов буоллун кинилэр муҥутуур чыпчааллара буолбут дойдуларынан бу былаахтары сылдьыахтарын эмиэ наһаа баҕарабыт. Онуттан түгэнинэн туһанан күөх экранын көрөөччүлэри эҕэрдэлиибит. Ньурбаҕа оонньууга көрсөрбүт биир эрэ сыл хаалла. Ону тутуһаттан ким баҕалаах бу акцияҕа кыттыһыан сөп. Биһиэхэ таҕыстаххытына да былааҕы биэрэбит. Онон бу акцияҕа кыттыһыҥ диэн бүтүн сахабыт дьонун ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл биһиги акциябытыгар барыгытын кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Аны биир сылынан Ньурба сиригэр көрсүөххэ диэри! К нам присоединяются очень интересные, уважаемые гости. Одного из таких гостей хотелось бы представить прямо сейчас. Это Андрей Николаевич Григорьев, герой Российской Федерации, который известен широким, широким массам с позывным «Тута». Здравствуйте. Добрый вечер. Дьэ, Андрей Николаевич, оттон бэйэҥ спортунан дьарыктаммытын буолуо диэммин хаарбаҕалаабаппын биллэн турар бу сэрии толоонугар этэ-хаана чэбдик, эт-хаан өттүнэн кыахтаах дьоннор биллэн турар кинилэргэ бу сэрии толоонугар туһалаах буолуохтаахпыт да. Оннук буолар бу. Мин оҕордохпутуттан национальные виды спорта эмиэр барытыгар кыттан көрбүтүм. То барытыгар итиһиилээх этим диэбэппин. Но для себя бар бу. Онон үлэйин ыраах дьаруолаттарбытыгар эмиэ эмиэр ол манна хака эргер бу тымныыга, итиигэ хайдах олорорбут, ол дьарыктанарбыт имбир туһалыыр ол. Онон бүгүн эн эмиэ бу спорт өйөөҥҥүн, онон биллэн турар спордунан дьарыктаныы биһиги үүнэр көлүөбүтүгэр туһуланыахтаах буолаабыт да. Холобур буолуохтаахпыт биһи эмиэ кинилэргэ спордунан дьарыктанан, онон эмиэ бэйэн оҕолоргун эмиэ оннук эт-хаан өттүнэн эччиэр буолуохтааххын. Ата. Эрчиллэллэр. Бэйэм уутан. Холобур бу маннык тэрээһин буолара билигин бэйэм көрөрбүнэн бу ыарахан буола турар буолсайынан Россия барытыгар ахайырыгар ол ыарахаҥҥа билигин барынньык активно биир тэрээһиҥҥэ кыттарбыт олох үчүгэй уонна эмиэ айырыы буола турар диэн ханаабытын түһэрэмаан биир сиргэ бүк түһэн олорбоппут эмиэ сахабыт культуратын умнубакка национальный вид спорта эмиэ таһаарыахтаахпыт уонна кэлэр эдэр көлүөнэлэрбитигэр ити олус туһалаах буолуо диэн олох бигэ эрэллээхпин эмиэ ол именно сэриигэ да дьиэм буолбатар даҕаны уопсайынан киһи бээтин кыанара ханна баҕарар сылдьарыгар уопсайынан бээтин доруобуйатыгар душой буоллаҕа дьэ. Уонна спордуҥ түмэр буоллаабыт да. Дьону барытын түмэр буоллаа. Түмэр уонна патриотическай санааны үөскэтэр. Бары бары бииргэ буолуоппа. Курдук дии. Махтал. Дьара уонна оттон бэйэн эмиэ сэмэй кылааттаах кэллиҥ. Ааты билиим кыра сэмэй кылааппын угуом. Дойдубут туһугар барбан кыра-кыралаан ким ким элбээтиҥ, ким төһө кыанарын, билигин дойдубутугар оннук буолан турар. Сайын ханна барытыгар хан бары кыттыстахпытын А вы можете повернуть сертификат так, чтобы наши телезрители увидели, что это за сертификат, и можете, в принципе, его отдать, я думаю, членам нашей счетной комиссии. А, и они сразу учтут. Ага, сөп, уже. Андрей Николаевич, махтанабыт. Спасибо большое, что присоединились к нашему телемарафону. Я надеюсь, что ваш опыт и ваш пример людей побудит к тому, что у нас есть QR-код действующий, и вы тоже можете присоединиться к нашему благому и очень важному начинанию. Спасибо большое. Да. На стол. А, чего? А, ну, хорошо, хорошо. Сертификат эмиэ батар эбит, онон сертификаттаах буоллаххына хайаан даҕаны буоттан биһиги дьаактар кэлэн урукна Всего вам доброго, удачи. Дьэрэ билигин оттон республика болуоссатыгар холбонобут, ол курдук Манна Николай Федоров холбонуохтаах. Кини оннуттан эмиэ дьону-сэргэни кытта кэпсэтээри бэлэм турар. Онон Николай, Билигин истэҕин дуо? Бааргыт дуо? Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, республика улуустарыгар биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх быһыыга-майгыга тэрээһиммит салҕанар. Ол курдук ырыа-тойук энергийэр уонна оттон көргө курдук бүгүҥҥү күннээх аттыбар ыалдьыттарбыт тураллар. Ол курдук айар кинигэ кыһатын салайааччыта Август Васильевич Егоров. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэннэн. Дьоттон билэрбит курдук Август Васильевич эн бэйэҥ күөх Ньурбаттан эн дойдуҥ буолар уонна үгүс үөрүүлээх турар буолуохтааххына эһиилги оонньуулар эһиги дойдугутугар буолалларыттан. Дьэ кырдьык биһиги Ньурбабытыгар эһиил бу Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуулара ыытыллар буолбута олус кэрэхсэбиллээх. Бу билигин республикабыт болуоссатыгар биһиги биир дойдулаахтарбыт Ньурба дьоно-сэргэтэ, ону сэргэ атын даҕаны биһиги республикабыт олохтоохторо тоҕуоруһа мустаннар бу наһаа элбэх киһи кэлбититтэн сүрдээҕин үөрэн-көтөн турабыт. Бу манна анал хаччугар сир баар дьааһык. Ол онно баран көрбүтүм дьон кэлэн бэйэлэрин хаччыларын ким биир тыһыынчаны, ким үс тыһыынчаны, ким биэс тыһыынчаны угарын угаттыы тураллар. Онон бу дьон сэргэ кырдьык бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларыгар маннык үрдүк таһымнаах спортивнай оонньуу ыытыллыан баҕарарын чаҕылхай туоһута дии саныыбын. Чахчыта баар эттэххэ, биһиги улууспутугар бөдөҥ спортивнай тэрээһин ыытыллыбатаҕа 30 сыл буолла. 1997 сыллаахха сүүрбэһис үйэ бүтүүтэ Манчаары оонньуулар ыытыллыбыттара. Онтон дьэ бу эһиил лоп курдук биир сылынан Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуулара ыытыллара кырдьык биһиги үрдээҕин күүтэбит уонна бу тэрээһин үрдүк таһымҥа барыа ыытыллыа диэн эрэнэбит. Ол наадатыгар бу бүгүҥҥү тэрээһин ыытылла турар. Ол иһин дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустан бэйэлэрин үптэрин хаччыларынан бу туһугар куоластыы тураллар. Бу оонньуу мин санаабар сүрүн өттө бу Ньурба улууһугар инникитигэр социальнай-экономическай хайдыытыгар улахан оруоллаах буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ манна тутуллубут тутуулар, объектар барыта Ньурба улууһугар, Ньурба улууһун дьонугар эргэтигэр инникитин кэнэҕэскитин туһалыы туруохтара. Оннук махтал Август Васильевич эйиэхэ. Онон күндү көрөөччүлэр көрүгү курдук бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиэхэ өссө үгүс ыалдьыттар бааллар. Ол курдук билигин народнай суруйааччы Саха сирин суруйааччыларын сойууһун председателэ Наталья Ивановна Харлампьева бар. Үтүө киһэннэн. Үтүө киһэннэн. Оттон мин бүгүн бу республика киин болосотугар кэлэн турабын. Ньурбалары өйөөрү, ону мин көттөхпүнэ ньурбалар бэйэлэрэ даҕаны сиэрдээх, көхтөөх дьон быһыытынан манна бары тоҕуоруга мустаннар бу аны биир сылынан буолар эһиил буолар тохсус спортивнай оонньуулары өйөөн кэлэн тураллар. Бу үөрүү-көтүү ырыа-тойук буола турар. Мин, мин манна бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Мин Манчаары Ньурбаҕа диэн хоһоонноохпун. Бу кинилэр Манчаары бэйэтин дойдутунааҕар ордоннор Манчаары кырдьар сааһыгар үтүө харахтарынан көрөн, дьиэлээн-уоттаан, кини кырдьаҕас сааһын бу Ньурбаҕа, Малдьаҕарга атаарарыгар кыах биэрбиттэрэ. Ити историческай факт ньурбалар үтүө санааларын уонна бу буолаары турар тэрээһиҥҥэ эмиэ ол курдук көнөтүк, үчүгэйдик, сиэрдээхтик сыһыаннааларын туоһулуур диэханыбын. Ол да иһин бүгүн бу республика киин болуоссатыгар биһи бары мустан турабыт уонна эһиилги спортивнай оонньууларга ньурбалар достойнайдык, кыахтаахтык тиийиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Махтал. Дьэр доҕоттор уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиэхэ Евдокия Семеновна Иринцеева, Богдо, суруйааччы, суруналыыс. Үтүө киһи. Үтүө киһинэн. Мин өр сылларга оҕо хаһыатыгар үлэлээбит буоламмын Ньурба оҕолорун, ыччатын кытта элбэхтик алтыспытым, билсэбин, элбэхтик командировкаҕа сылдьыбытым, онон этиэхпин баҕарабын. Биир сыл устата киһи баҕарар баҕатын толорор кэмэ, онон бүгүн эһиилги буолуохтаах спортивнай оонньууларга саҕаланыы буолбутунан бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Итиэннэ бу кэнники сылларга Ньурбалары кытта ситиммит диэн биһиги айар эйгэттэн Хаҥаластан хааннаахтар, тигиилээхтэн төрүттээхтэр диэн уйулҕан кинигэтигэр инсценировка суруйан Хатыы нэһилиэгин народнай театра мин инсценировкабынан испиктээкил туруорбуттара. Мин онтон наһаа үөрэбин, итиннэ киэн туттабын уонна этиэхпин баҕарабын. Баҕарар баҕаҕытын туруннаххытына, бука бара сомоҕолостоххутуна, хайдах баҕарар олоххо киллэрэр кыах баар. Оттон биһиги айар эйгэҕэ чугас дьон быһыытынан мин мэктиэлиэхпин баҕарабын өскөтүн туох эмэ наада буоллаҕына суруйуллубут тиэкиһи көрүү, көннөрүү, тугу эрэ кыра оҥоруу уонна баҕалаах дьоннор көмөлөһүннэриэхтэрин баҕарабыт. Биһиги мэлдьи бэлэммит уонна үөрэ-көтө көмөлөһүөхпүт. Наһаа үчүгэй. Дьэ, махтал Евдокия Семеновна. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ити курдук бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиэхэ өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар олус интэриэһинэй, ырыалаах-тойуктаах, үҥкүүлээх-битиилээх тэрээһин буолара көргө курдук дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустубут. Уонна бу курдук үөрүүлээх быһыыга-майгыга Ньурба былааҕа өрө күөрэйдэ. Оляҕа махтал, наһаа үчүгэй. Ол курдук дьэ биһалгы баран иһэбит. Оннуттан биһиэхэ манна студияҕа ыалдьыттар кэллилэр. Ну что ж, а у нас новые гости, уважаемые люди. Я хотела бы вас их, и их представить. Юрий Михайлович Николаев, председатель Комитета по бюджету, финансам, налоговой и ценовой политике, вопросам собственности и приватизации Государственного собрания Ильтумен Республики Саха-Якутия. Владимир Михайлович Прокопьев, председатель Постоянного комитета Государственного собрания Ил-Тумен Республики Саха-Якутия по местному самоуправлению. А также Антонина Афанасьевна Григорьева, председатель Постоянного комитета Государственного собрания Ил-Тумен Республики Саха-Якутия по науке и образованию. Добрый вечер. Как вам наш телемарафон? Как у вас настроение? Киһиннэн оҕорду үчүгэй буоллааны. Сайыҥҥылыы Дигин өссө бүлүүлүү оһуохайдыы барыахпыт ньурбалыы. Ну, здорово, что вы нашли возможность к нам присоединиться. И хотелось бы послушать, что вы думаете о предстоящем мероприятии, о нашем телемарафоне, о том, как необходимо консолидироваться для того, чтобы все прошло хорошо. Бу биһиги ньурбалар өр сылларга кэтэспит оонньууларбыт буолаллар. Биллэн турар, ол оонньуу Ньурба ыытылларыгар быһаарыы бириэмэтигэр ылыллыбыта. Оттон бу оонньуулар буолаллара аҥардас дьону бу спортсменнар көрдөрүүлэрин эрэ сырсыбакка, бу оонньууларга ананан улахан тутуулар тутуллалларын оройуон кэтэһэр буоллаҕа дии. Ону бу оройуон улахан объектарын тутууга бу өр сылларга барыахтара диэн эрэнэбит. Итиннэ республика бюджетигэр харчы барыта көрүллэн турар республика бэйэтин өттүттэн итини барытын үбүлүөҕэ. Биллэн турар күрэхтэһии ханнык баара мероприятие ити бэйэлэрин объектарын таһынан элбэх ороскуоттаах буолар. Биһиги бу билигин үп-харчы кэмчи бириэмэтигэр кырдьык биһиги бу Ньурбаттан төрүттээхтэр, Ньурбаҕа олорооччулар бука бары түмсэммит дойдубутугар бу күрэхтэһии олус тэрээһиннээхтик барарыгар биһиги улахан эрэллээхпит. Мин холобура бу бастакы тыа сиригэр Олимпийскай оонньуулар диэн Майаҕа күрэхтэһиигэ Ньурба сборнай хамаандатыгар бириэмэтигэр чэпчэки атлетикаҕа киирэммин күрэхтэһэн турабын. Ол кэнниттэн да күрэхтэһиилэргэ сылдьыбытым. Онон күрэхтэһии күүрээнин ис дууһабынан билэбин, өйдүүбүн. Ол иһин мин баҕарыам этэ бу Ньурба оройуонун сүүмэрдэмэх хамаандата бу бэйэтин Ньурбатааҕы оонньууларыгар олох күүстээхтик кытта кыттыа диэн улахан эрэллээхпин уонна бу бэйэм биир дойдулаахтарбын ыҥырабын бу оонньууга көмөлөһөн бу норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн норуот эппэт онон норуот этэр онон биһиги бу туох баар кыахпытынан көмөлөһүөххэйиҥ диэн бу бэйэм эмиэ бэйэм өттүбүттэн бу дьиэ кэргэним аатыттан кыах баарынан бэйэм көмөбүн бу оонньууларга утары уунабын. Ханнык баҕарар бириэмэҕэ, кэмҥэ спортивнай оонньуулар дойду, регион, улуус кыаҕын, күүһүн уонна түмсүүтүн көрдөрөр буолар. Онон биир дойдулаахтарбар Саха сирин дьонноругар бары түмсэн Ньурбалар дьоһуннаах үлэни ыыта тураллар. Онон бу оонньуулар үрдүк таһымҥа уонна дьон-сэргэ өйдөбүлүгэр өр сылларга хаалыаҕа диэн эрэнэбин. Оттон историяны биһиги умнуохтаахпыт. Тоҕо хантан хаҕаламмытай диэҥҥэ биһи оччотооҕу кэмҥэ эмиэ баар дьон билэбит. Оччотооҕу спорт министрэ Виктор Петрович Ноговицын этиитинэн бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев олохтообут Саха Олимпиадата. Онтон билигин Айсен Сергеевич бу Ньурба улууһугар сүүрбэһэттэ сыллаах ыытыахха диэбитэ ити улахан биһиэхэ үөрүүлээх түгэн. Мин бүгүн бу Сахам сирин дьонугар туһаайан этиэм этэ. Биллэн турар, маннык уустук кэмҥэ маннык тэрээһиннэри ыытар уустуктардаах гынан баран, кэм кэрдии үрдээх түргэнник баран иһэр. Бу оонньуулар биһи ыччаппытыгар ананаллар. Би эдэр көлүөнэбитигэр. Кинилэр күннэтэ улаатар дьоннор. Кинилэр бу маннык күрэхтэри көрөн, онно бэйэлэрин кыахтарын холонор уонна мантан үктэнэн салгыы да байалары кыах биэрэр площадка. Ол иһин республика салалтата бу маннык чопчулаан улуустарга ити спартакиада буоллун, Манчаары оонньуута буоллун, бу Азия оҕолорун оонньуулара буоллун маннык тэрээһиннэри төһө да үп-харчы күчүмэҕэйин иһин ыытар уонна ол туһалаах, инникилээх саха норуотун, саха эрин дьонун сайыннарарга элбэҕи биэриэ диэн эрэннэрэбит. Инньэ диэн турантан саха эрин бары олохтоохторун ыҥырыам этэ бу бүгүн саҕалааһын уонна инникитин даҕаны саха дьоно түмсэн, көмөлөһөн бу уонна кэлэн ыалдьыттаан бу оонньуулар көрүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Оннук. Владимир Михайлович махтар, оттон күндү биһиги депутаттарбытыгар махталбытын тиэрдэбит, онуттан дьааһыкка эһигини атаарабыт. Оны өссө биирэ тиэмэтэ бу ровно биир сылынан буолар дии биһиги оонньуубут. Бу оонньууларга биһиги бу билигин специальнай военная операцияҕа дьайыыга кытта сылдьар оҕолорбут, уолаттарбыт кыайыны кыайыы көтөллөнөн кэлэннэр бу оонньууну бэйэлэригэр көрөөччү, кыттааччы, тэрийээччи буолалларыгар биһиги баҕаһы ааҕан санаабытын тиэрдиэххэйиҥ. бигэ баҕаһына барта муһуннаҕына кыайыы кэлиэ диэн биһиги улахан эрэллээхпит. Оннук диэбит ата Юрий Михайлович кытааты. Биһик поппут Югославстын. Да, ваш взнос мы уже получили. Спасибо, Спасибо большое. Так, я напоминаю, что у нас... Спасибо большое вам, спасибо большое нашим гостям. И я напоминаю, что у нас в студии работает счетная комиссия, которая фиксирует все конверты, которые приносятся в нашу студию. А также у вас, дорогие телезрители, есть возможность... Обратите внимание, пожалуйста, на QR-код, который находится прямо на ваших экранах. По этому QR-коду вы сможете принять посильное участие в нашем телемарафоне и стать сопричастным к прекрасному событию, о котором так здорово сказали наши гости, о том, как это важно, как это значимо для нашего народа, для нашей республики. Но нужно сказать, что значимость этого события гораздо шире. И следующий наш сюжет, точнее, следующее наше обращение, оно от заслуженного мастера спорта России, депутата Государственной Думы Российской Федерации 3 созывов и большого друга Республики Саха-Якутия, который станет послом игр, предстоящих в 2027 году в Нюрбе. Николай Валуев у нас на связи и со своим обращением. Дорогие друзья, дорогие якутяне, нюрнбинцы, от всей души приветствую вас и хочу проинформировать, что принимаю предложение стать послом 9-х спортивных игр Республики Саха-Якутия. Для меня это большая честь, которые пройдут в Нюрбинском районе. Кстати, из этого же района чемпион, мой друг по боксу, Балакшин Георгий, который точно так же активно принимает участие в подготовке к этим 9-м спортивным играм. Дорогие друзья, я уверен, что это очередное событие спортивное в Якутии пройдет масштабно, ярко, как это всегда было. И, безусловно, я знаю, что организаторы все сделают для того, чтобы так оно и было, потому что это уже заведенная, хорошая такая спортивная традиция. Ну и предлагаю всем присоединиться к этой организации. Безусловно, общими усилиями эти игры будут еще красочнее, еще захватывающие, интереснее. И этот праздник, прежде всего, дорогие якутяне, это праздник для всех жителей Республики Саха-Якутия. Обязательно на эти игры приеду. Удачи, добрый путь. Обязательно встретимся. Жарайым, жарайым, ара көрүн, Олох устун тәңе. Күүрдүн күүрдүн, боркуккутун бэҕэргэтин, Ойон көтөн өрөтэлиҥ, эдэрдии эрчимнээхтик. Айылҕалыын алтыһан, сириэлин сипсиһэн, Талын табын таптатын, таптал отун уматан, Саха буолан сандарыҥ, киһи буолан килбэйиҥ, Иччэт бэрдэ дэттэриҥ, Саха омук атын ааттатан. Барын кэлин хамсанын, бір сири тэпсимэҥ, бір сиргэ турумаҥ, инникиги диэки дьулуруйаҥ. Өрөйүм, чарайым, ара көрүҥ, олох устун тэҥҥэ ойуҥ, сатаммат диэн турумаҥ, хойутатыбыт диэн хаалымаҥ, хаалымаҥ. Hey, hey! Дора Бурнашова биһиги биир дойдулаахтарбыт бу аҕыйах алтан бэртэ олох наһаа шыырыларынан биһигини үөрдэ тулар киниэхэ эмиэ махтанабыт билигин оттон кини эмиэ республика лоссатыгар тиийэн бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэ сүүрдэ уонна оттон эмиэ биир дойдулаахтарбытын бу студияҕа көрсөбүт дьэ ол курдук аха манна тиийэн кэллилэр Юрий Наумович Иванов Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо Хорула Түмүк Маарын нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Саха Республикатын үөрэхтээһин туйгуна бочуоттаах полика ветерана уонна гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Дорообо Юрий Наумович уонна тэми биһиэми киэн куттутар киһибит культура эйгэтин деятелэ биһиги убаастыыр киһибит Саргылана Семеновна Игнатьева ол курдук кини Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ уонна оттон бары билэрбит курдук культура эйгэтин үлэһиттэрин иитэн таһаарар биир киэн туттар эмиэ үрдүк үөрэхпит кыһата Арктическай государственнай институт культура уонна искусство институтун ректора баһалыста. Тылгыры эһиэхэ биэрин. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, бүгүҥҥү үөрүүлээх, дьоллоох-соргулаах күҥҥэ биһиги куораппыт болуоссатыгар Ньурба улууһун болуоссаттарыгар тобус-тору киһи мустан бу эһиил буолар тохсус спортивнай оонньууларга республика спортивнай оонньууларга оонньуулара Ньурба улууһугар буолара биллэн турар биһиэхэ Ньурбаттан төрүттээх төрөөбүт үөскээбит дьоҥҥо улахан ситиһии буолар диэхпитин баҕарабыт. Онон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ этиэм этэ Ньурба улууһун главата халайааччыта Алексей Иннокентьевич инициативатынан бу улуус культура концепциятын биһиги ырытан оҥорон турабыт. Ол түмүгүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ үрдээх түмсүүлээх уонна наһаа күүстээх түмсүү түмүгүнэн элбэх ахсааннаах культураҕа даҕаны, спорка даҕаны, тыа хаһаайыстыбатыгар даҕаны мероприятиелар бөҕө, проекттар бөҕө бара тураллар. Эдэр ыччаттар бары мустаннар бу кэлэр оонньууларга бэйэлэрин проекттарын олоххо киллэрээлилэр үлэ хамнас бөҕө буола турар. Балаҕан ыйыгар Чаппанда оскуолатыгар, Чаппанда нэһилиэгэр оскуола иитиллээччилэригэр аналлаах международный креативный фестиваль буолаары турар. Онон итирдик араас көрүҥҥэ бары түмсэн, биир санааннан биир ньыгыл күүскэ күүстээх буолан культурабытын, спорпутун таһааран биһиги республикабыт спорда уонна дьон-сэргэ олоҕо тупсарын туһугар итирдик улахан событиелар бараллара биллэн турар улахан туһалаах уонна эдэр ыччакка улахан үөрэх уонна күүс буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх түмсүүлээх күҥҥэ ыҥырабын түмсүүлээх, дьоллоох-соргулаах буолуҥ диэн. Махтал. Онон Юрий, ну, пожалуйста. Ну, сеннерин кытта кэллим да? Сеннербин кытары кэллим. Киэҥ саха сирин олохтоохторо лоп курдук биир сылынан төрөөбүт, үөскээбит таптыыр Ньурбабыт киэҥ кииритигэр саха сирин чулуу спортсменнарын мустаннар күөн күрэстэһиэхтэрэ. Бүгүн ол күн хаҕаланыытын бэлиэ күнүгэр бу студияҕа мустан тураммыт биһиги чөл олох, доруобай спорт инники олох хайдыытын кэрэһитэ буолар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Көрбүккэ курдук, билбиккэ курдук, хайдах курдук бу аҕыйах хонуктааты буолан ыһыахха биһиги ыччаттарбыт күүстэрин-күдэхтэрин туох бар Дьокуускай республика бары олохтоохторун интэриэһиргээн бары ыган кэлэ мустубуттарын көрдүгүт. Онон Ньурбабытыгар маннык улахан событие аан бастаан өр сыллар кэнниттэн дьэ буоларыттан биһиги Ньурба бэйэтин олохтоохторуттан ураты өссө бу Ньурбаттан араҕан бараммыт төһө даҕаны ыраах олордорбут Ньурбабытын ахтан санаан тураммыт бүгүн мероприятие кыттарга быһаарынан биһиги сиэннэрбин кинилэрин иккилэрин тустарыгар диэммин сиэннэрбин илдьэ кэллим. Наһаа үчүгэй. Дьэрэ, онон уонна оттон Уонна эйиэхэ махтанан туран бэйэҕит кылааккытын Оннук. Аха. Үчүгэй баа дьааһык турар, онно олорон кэмпиэрбитин Уонна үлэлээбэт пенсионер киһи аҕуһан икки ааһыгар сылдьар киһи быһыытынан бэйэм пенсиянан өрө дохуоттаахпын, ол онтубуттан бион тыһыынча холкуобайы бу пуондаҕа уҥарбын угарбын көҥүллээн уонна Ньурбам олохтоохторун, Дьокуускайга баар биир дойдулаахтарбытын уонна республика бары олохтоохторун бу спортивные игры Якутии онон баргытын кыттыһарга ыҥырабын. Юрий Наевичка дохсун ытыстыаха буолуохтун, күндү республикабыт олохтоохторо, ол курдук. У детей свой отдельный конверт, да? Ой, даже без конвертов тоже детский. Кыра оҕолор эмиэ бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэрэллэр. Үчүгэй баҕайы. Вот помашите, пожалуйста, нашим телезрителям, пусть они последуют вашему примеру, потому что действительно каждый вклад. Самое главное в этом, конечно, намерение и то, что нас... уонна молодежтар Да, и нас таких много, которые присоединяются к нашему телемарафону. Дьара онуттан билигин төһө хаччы киирбитин биһиги иһитиннэриэхпит. Ол курдук мин өйдөөбүппүнэн Ньурба куоракка 463 тыһыынча 400 хокковай ровно киирбит диэннэр миэхэ биллэрдилэр. Оннуттан билигин Ньурбалар, Ньурбалары эҕэрдэлэрэ Ньурбаларга өссө төгүл далбаатаан биэрэхэйиҥ кинилэргэ. Аха. Уоннаттан манна киирбитигэр баһаалыста биир честный хамыыйабыт председателэ. Үтүө киэһэннэн благотворительнай телемарафон кыттыылаахтара ааҕар уоттуур хамыыһыйа телемарафон саҕаланыаҕыттан 503 тыһыынча 904 хоккуобай киирдэ диэн бэлиэтиир. Ага, махтанабыт, Никита Алексеевич. Оннотон... Спасибо большое. Наш телемарафон еще продолжается, поэтому это только промежуточные итоги. Я надеюсь, что сумма будет нас еще больше радовать и будет расти в геометрической прогрессии. Ну что ж, а мы продолжаем. К нам присоединяются все новые и новые гости. Ол курдук билигин биһиги студияҕа ыҥырабыт Артем Александрович Александровы тыа хаһаайыстыбатын уонна продовольственной ас-үөл политикатын министрин баҕаста. На сегодня он здесь с почетной миссией представляет фонд Хама. Хамы. Хамы. Хама. Хама. Үтүө күннэн буоллун күөх экраны көрөөччүлэр биир дойдулаахтарым республиканы бүтүннүү тайаан олорор бу Ньурбаттан төрүттээхтэр төрүттээхтэр күндү күтүөттэр кийииттэр биһиги бу кэтэһиилээх күн биһиэхэ уонна икки үйэ көлүөнэ көлүөнэтэ кэтэспит күнэ буоллаҕа дии сүүрбэһис уонна сүүрбэ биирис үйэ көлүөнэтэ биһиги оскуола бүтэрэммит бу куоракка абитуралыы кэлэр кэммитигэр бу Манчаары оонньууларыгар свая түһэн бу баараҕай тутуу буолла диэммит мечтайдаабыт объекпыт күн бүгүн бу иһилигэ иһитэн үлэҕэ дьэ бу сүүрбэ биир сүйэҕэ иһилигэ иһитэн эрэр биһини оттон наһаа үөрдэр буоллаҕа дии. Биһиги оччолорго кэтэспиппит бу объект тутуллан спорт эйгэтигэр Ньурбаҕа күүстээх айдыны киллэриэҕэ диэммит, онон хомуйаҕа иһин кэккэ биричиилэрин кыайан тутуллубакка бу күҥҥэ дылы тиийэн кэллэ, почти 30 сыл аастаҕа дии. 30 сыл аастан оттон биһиги бу төһө даҕаны бүгүн күн ыарханын иһин ыархан кэмнэр түмэллэр дииллэр. Онон биһиги Ньурбалар түмсүөхтэрэ. Ньурбалар биир сомоҕо буолуохтара диэммит бүкэрэллээхпит. Бу Саха сиригэр эр олоро буолбакка, Саха сириттэн таһыгар атын регионнарга олорор Москва курдук дойду сир тэбэр сүрэҕэр олорор биһиги биир дойдулаахтарбыт истэр буолуохтаахтар, көрөр буолуохтаахтар, долгуйар буолуохтаахтар. Биһиги көрөбүт бүгүн күҥҥэ бу Ньурба оройуонун нэһилиэнньэлээх пуунналара баһылыктара дьоно-сэргэтэ долгуйа күүтэрин ыраастаныы үлэтэ бөҕөтө баран бүгүҥҥэ долгуйа күүтэллэр. Онон 100% биһиги эрэллээхпит бу тэрээһин үрдүк таһымҥа барыаҕа диэн уонна хас биирдии бу Ньурбабын дэнэр киһи бары кыттыыны ылыахтара диэммит. Онон биһиги бу Хама Ньурба канатыттан төрүттээх дьаан Хама аҕа ууһун фондатын аатыттан бастакы бастакы вклады кэлэр эбит диэххэ наада. Эбии вкладтар бар булуохтара, онон бу ол чиэс миэҕэр бүгүн тигистэн, онон толорбун көҥүллээ. Спасибо большое. Артем Александрович, кытаатах диибит, онаттан эйиэхэ махталбытын тиэрдэбит, дойдун туһугар үлэлээ-хамнаа диэммит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Спасибо. Вот так здорово у нас приходят люди в огромном количестве, с, не с пустыми руками. Я надеюсь, что вы, наши телезрители, тоже не забываете о том, что QR-код размещен здесь у нас специально для того, чтобы вы могли внести свой посильный вклад в наше благое, нужное начинание. Дьэрэ Ньурбаларга холбонобут. Дьэрэ. Тэрээһиммит олус үчүгэй тэрээһин бу манна буола турар. Ол курдук мин аттыбар билигин кэлэн турар эмиэ Ньурбаттан төрүттээх үгүс үлэни манна ыытан билигин Дьокуускай куоракка баар. Ол курдук Судаарственнай Ил Түмэн Судаарственнай мунньаҕын сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Светлана Николаевна Давыдова турар. Баһаалыста дьэ, бэйэҥ дойдугар кэлэн, салгынынан тыынан дьэ астына сылдьар буолуохтааххын. Күндү республика олохтоохторо, бу киэҥ Ньурба, күөх Ньурба бүгүн улахан тэрээһин ыыта турар. Бу тэрээһиҥҥэ бары түргэн улахан кыттыы буола турар. Көрдөхпүнэ, дьон бары үөрүү-көтүү, бу тохсус спортивнай оонньуулары көрсөөрү бэлэмнэнии бөҕөтө буолаллар эбит. Ол иһин бу Алексей Михайловичка, Нюргуяна Михайловнаҕа улахан махталы этиэхпин баҕарабын. Бу маннык дьоннору хөргүтэн, туруоран, барыларын бииргэ хомуйан маннык бэлэмнэниини ыыталларыгар уонна бу күн бу бүгүн кэлэммин Государственный комитет государственный государственный мунньах Ил Түмэн ис комитетыттан доруобуйа харыстабыл комитет аатыттан итии истиҥ эҕэрдэни этиэхпин баҕарабын. Уонна бүгүн бэйэм эмиэ кыра кылааппын киллэриэхпин Олус үчүгэй, наһаа үчүгэй. Дьол курдук биһиги Светлана Николаевнаны биһиги счетнай хамыыһыйабытыгар ыытабыт, атаарабыт. Дьэ, мин аттыбар турар Ньурба улууһун Үөдэй нэһилиэгин баһылыга олус актыыбынай позициялаах дьиэххэ туох бар тэрээһиннэргэ барыларыгар бастакынан кини сылдьар Мария Пудовна Николаева кэлэн турар. Чэрэ, баһаалыста. Үтүө күнүнэн оттон бүгүн дьэ биһиэхэ Ньурбаҕа хаһан да буолбатах наһаа үчүгэй тэрээһин буола турарыттан биһиги үөдэйдэр бу астынан тураммыт Үрбэттэн тахха буоламмыт киирэммит кытта, кытта турабыт. Хүрбэһэт таһылга ааһа кыра оҕолоруттан улаханыгар тиийэ бара кэллибит. Хүрбэһэт таһылга ыытыллыахтаах спартакиадаҕа мин бэйэм ааппыттан, баһылык ааттыттан уонна амбассадор буоларым быһыытынан бу туохха Ньурбаҕа Аллея спортивной славы диэн наһаа үчүгэй тутуу бараары турар. Дьэ ол онно биһиги биир дойдулаахпыт Данилов Дмитрий Максимович саха сириттэн көҥүл тустууга Хэбэскэ Хойус саҕана бастакы маастар. Ол иһин кини онно аата уонна мэтириэтэ киириэхтээх. Ол иһин мин ол онно тус сыаллаах бу аллея тутуутугар бэйэм 100 000 хаччыны олох биэрэбин, олох итиннэ үөрэн-көтөн тураммын ол именно Италия тутуутугар диэн. Уонна бу манна тураараммын мин бэйэм ыҥырыам этэ оройуонум халалтатын, улууһум мунньаҕын председателин, нэһилиэктэрим баһылыктарын эмиэ бу үөдэйдэр холобурдарын мин холобурбун батыһан биирдии бэйэлэр үгүөрү соҕустук сүүстүү тыһыынчаны бу аллея тутуутугар диэн биэрэллэригэр баҕарабын. Олус үчүгэй, наһаа үчүгэй дьэ кыдьык. Бу курдук сүҥкэн кылааккын дьэ ол счетнай хамыыһыйаҕа баран туттарыгар эйигин атаарабыт. Дьэ мин атыбар кэлэн турар Үөдэй нэһилиэгин бастабыл. ытыктабыллаах олохтооҕо Юрий Кузьмич Николаев. Дьэрэ, баһалыста. Үтүө киэһэннэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Биһиги үөдэйдэр бу буолаары турар Спартакиада фондатыгар от ыйын үһүс күнүгэр туох атыы-эргиэн дьаарбаҥкатын тэрийбиппит. Онно киирбит үппүтүн бу 45 тыһыынча харковай хаччыны бу фондаҕа угаар угабыт. Олус үчүгэй, наһаа үчүгэй Уонна отон бу холобуру батыһаҥҥа тэһигэ эмиэ маннык кыттыһаргытыгар ыҥырабын. Олус үчүгэй, дьэкэдьик Ньурба улууһун Үөдэй нэһилиэгэ бэйэтэ даҕаны аҕыйах ахсааннаах олохтоох уонна бу олус үчүгэй кылааккыт иһин өссө төгүл эһиэхэ махтанабыт. Дьэ уонна мин аттыбар кэлэн турар Ньурба улууһун эмиэ Акана нэһилиэгин баһылыга Ефим Михайлович Семенов. Үтүө киэһэннэн Үтүө киэһэннэн Саха сирэ биир дойдулаахтарым Ньурбам дьоно-сэргэтэ Оттон бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги кэлэн тураммыт эмиэ Акана нэһилиэгэ туора турбакка, оттон бу уу харчыннан хомуйдубут уонна оттон бу кулууп дьаһалта үлэһиттэрэ биир күннээҕи хамнастарын биэрдилэр. Онон оттон биһиги эмиэ оттон Акана нэһилиэгэ сэмэй кылааппытын киллэрээри турабыт. Уонна оттон бу дьоммутун-сэргэбитин ыҥырыы этибит норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэр. Ол курдук оттон бу эһиил буолаары турар тохсус норуоттар оонньуулара үрдүк таһымҥа ааһарыгар бары биир сомоҕо буолан бу тэрээһини тэрийсиэҕиҥ диэн. Уонна оттон бу фондаҕа харчы хомуйуу туһунан этэрэй буоллахха оттон хахалыы отонноотоххо оҥоойук туолар, онон ким хайдах төһө кыахтааҕынан быйылгыттан бу хомуйдахпытына бу оонньууларбыт үрдүк таһымҥа ааһыахтара, бэйэбит бары сэмэй кылааппытын киллэриэхпит уонна Ньурбабыт Ньурбабыт уотугар сиригэр буолар бу улахан оонньуулар элбэх дьону-сэргэни түмүөхтэрэ, оннуттан биһиги ньурбалар ыалдьытымсахпытын биллэрэммит, барытын барыларын үчүгэйдик көрсүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Ол курдук оттон бу ааспыкка жеребьевканнан ханнык улуустары көрсөрбүтүн жеребьевкалаабыппыт. Оннуттан биһиэхэ бу аканаларга ыаллыы ыытар үөһээ бүлүүлэри көрсүөхтээхпит. Оннуттан бэлэмнэнэбит. Хас биирдии нэһилиэк үрдээҕин бэлэмнэнэ сылдьар. Оннуттан эһиил барыгытын күүтэбит. кэтэһэбит уонна үчүгэйдик көрсүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Олус үчүгэй дьэ хамахта уонна иһитинньэ оттон счетнай хамыыһыйабытыгар атаарабыт. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит Акана нэһилиэгэ Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандатын көрсөргө бэлэм олорор. Бу курдук Ньурба куоратын Ленин болуоссатыгар олус үчүгэй тэрээһин буола турар. Манныаха бу икки аҥаар чаас устата өссө даҕаны холбонуохпут. Билигин мин тылы студияҕа биэрэбин. Анна Максим. Алена, махтал, махтал, аха, наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар эбит. Онон биһиэхэ счеппутугар араас холбоһуктартан хаччы үп киирэ турар. Ол курдук буоллаҕына, Ньурбакаан холбоһук иһинэн тэриллибит Мария Бассанова салайааччылаах Алаас ахтылҕана ансаамбыл эмиэ бэйэтин сэмэй кылаатын киллэрдэ. Маны тэҥэ биһиги тэрээһиммитигэр Россия муннуктарыттан араас муннуктарыттан эрэ буолбакка, атын тас дойдулартан эмиэ кыттыһаллар. Да, мы уже выходим, наш телемарафон выходит далеко за пределы России. И прямо сейчас в нашем эфире пламенный привет от Управления спорта города Дзямузы, Республика Китай. Ух, какие заряженные. Ну, кстати говоря, в, из Нюрбы-то тоже в трансляции очень заряженные, позитивные люди. А что интересно происходит на площади Республики? Что-то давно мы туда не заглядывали. Давайте посмотрим. Николай, как вы там поживаете? Николай. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү сээсэр республика улуусатыгар биһиги тэрээһиммит салҕанар. Дьон сэргэ тоҕуура мусса турар. Ол курдук көрөгү курдук мин кэннибэр дьон бөҕөтө кэлэн уһунна. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ араас сыллардааҕы Ньурбалаах Ньурбалааҕы выпустар кэллилэр уонна ол курдук дьэ билигин барыларын кытары наһаа үчүгэйдик далбаатаһаллар. Кинилэр эмиэ биллэн турар эһиилги ыытыллар үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэллэр. Ол курдук дьэ билигин кинилэри кытары кэпсэтиэххэ. Үтүө киэһэннэн Дорооболоруҥ. Күндү Ньурба олохтоохторо, куоракка олорор Ньурба дьоно, эһигини барыгытын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Уонна хомсомуоллар, хеттуон аҕыһуон сыллааҕы хомсомуоллар ааттарыттан бэйэбит сертификаппытын бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Туох баар оонньуулар, спортивнай күрэхтэһиилэр үчүгэйдик аастыннар диэн кыра биһиги бэлэхпит. Ура! Аха. Дьэ, оттон ол курдук бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиэхэ өссө даҕаны землячестволар бааллар. Үтүө киһиннэн. Үтүө күннэн. Биһиги биһиги Антоновка нэһилиэгэ хаамы улахан нэһилиэк. Бэйэбит корко олорор Антоновкалар диэн көмө хомуйан счетка аһардыбыт уонна бүгүн Антоновка түмсүүтүн сүбэтин аатыттан ыҥырыылаахпыт. Антоновка орто оскуолатын Николай Николаевич Сосской аатынан орто оскуоланы 49 выпуск бүтэрбитэ. Ол оҕолору барыларын бу сыл быһылга бары эмиэ көмөҕүтүн, сэмэй көмөҕүтүн быһыл тухары анал счетка ыытаргытыгар уонна оттон холобур быһыытынан бэҕэһээ Антоновка орто оскуолатын 84 сыллаахха бүтэрбит 17 выпусктар эмиэ көмөлөрүн биэрдилэр. Этэҥҥэ буолуҥ. Антоновка диэн? Антоновка түмсүүтэ. Сөп, дьэ оннотон билигин өссө төгүл үтүө киһинэн биһиэхэ дьон-сэргэ тоҕуоруо мустубут. Үтүө киһинэн буолуҥ. Ытыктабыллаах Ньурба олохтоохторо, биир дойдулаахтарым. Биһиги бу Дьиикимдэттэн төрүттээх куоракка олорор дьоннор бары биир киһи курдук көмө хомуйаммыт бу бэйэбит төрөөбүт-үөскээбит Ньурбабыт сиригэр буолаары турар тохсус Саха Сирин республиканскай спортивнай оонньууларыгар диэн сэмэй бэлэхпитин утары уунабыт. Түгэнинэн туһанаммын туох баар билэр, көрөр дьоннорбор, аймахтарбар, бииргэ үөскээбит дьоннорбор эҕэрдэ ыытабын. Этэҥҥэ буолуҥ, эҕэрдэ буоллун. Барыта үчүгэй буоллун. Уонна бу сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Мин бэйэм аатым Никифоров Пантелеймон Пантелеймонович диэммин. Барыгытыгар эҕэрдэ ыытабын. Бары этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн-чэбдик туруктаах буолуҥ. Наһаа үчүгэй. Сөп дьэ доҕоттор, ол курдук бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиэхэ олус элбэх дьон мустубут. Салгыы кэпсэниэххэ. Үтүө киһиннэн. Үтүө киһиннэн. Аха. Биһиги тыынчы 978 выпуск төрөөбүт, үөскээбит, ахтар саныыр күөх Ньурбабытыгар буолар тохсус спортивнай саха норуотун оонньууларыгар биһиги сэмэй кылааппытын киллэрдибит. Онон эһиэ барыгытыгар уонна ыҥырабыт көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар. Уонна бу билигин счетнай палатаҕа маны илдьэн туттарыахпыт. Сэмэй кылааппытын угабыт. Дьэ онотон эһиги эми баһаалыста санааҕытын кылгастык үллэстик. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэбитин курдук, атын биһи бу Ньурба оскуолатын, Первый Ньурба оскуолатын онус кылаастарын выпустара, хэттон аҕыс выпуск кыра көмөбүтүн тохсус спортивный оонньууга биэрэбит. Сөп, дьэр доҕоттор, ол курдук бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиэхэ олус элбэх дьон мустубут, дьэрэ өссө кэпсэтэ түһүөххэйиҥ. Үтүө киэһэннэн! Үтүө киэһэннэн! Дьэрэ бастан туран бэйэҕитин билиһиннэриҥ. Айталина Захарова диэммин, архыып үлэлиибин. Ньурбаттан төрүттээхпин. Аҕыһуон сыллар Ньурба комсомолларын чилиэнэбин. Онон бүгүн биһиги комсомоллар аҕыйахта бүгүн буолларбыт Ньурбаттан төрүттээх комсомоллар мустаммыт, үөрэн-көтөммүт, долгуйан тураммыт, бүгүн бу республика болуоссатыгар кэлэммит, бэйэбит тапталлаах Ньурбабытын үчүгэйдик эһиил оонньуулар барыахтара диэн эрэнэн тураммыт бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэрдибит уонна барҕарабыт бэйэбит тапталлаах Ньурбабытыгар, Ньурба олохтоохторугар барытыгар дьолу-соргуну, үтүөнү, ситиһиилэри. Наһаа үчүгэй махтал. Күндү биһи Ньурбабыт олохтоохторо, республика бары олохтоохторо, бу биһиэхэ биһи Ньурбабытыгар биир сылынан буолар улахан бырааһынньыгы, улахан тэрээһини бары кыттыһан үчүгэй баайдык биир санааннан үөрэн-көтөн туран, финансовай өттүнэн көмөлөһөн, бары бииргэ наһаа үчүгэйдик күүтүөҕүҥ уонна бу маннык бырааһынньыктааҕы тэрээһин манан эрэ бүтэн хаалбакка биир сылысты бардын онно бары Ньурбалар эрэ буолбатах республика бары олохтоохторо бары кыттыһын диэн ыҥырабын. Дьэ, ити курдук олус элбэх дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустубут бүгүҥҥү күннээххэ күндү доҕоттор наһаа үчүгэй дии. Уонна оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ 365 күн хаалбытын көрсөн Ньурбаттан төрүттээх, Ньурбаттан силистээх дьон бу курдук өрөспүүбүлүкэ булуусугар мустубут күндү көрөөччүлэр Дьокуускай куоракка олорор көрөн олорор истээччи хайаан даҕаны мантан киэһэ кэлиҥ сылдьыҥ бу курдук үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ уонна оттон бу кэмҥэ биһиги сыанабытыгар көрдөхпүтүнэ ылбаҕай ырыалардаах ырыаһыттарбыт бар дьонугар ырыаларын бэлэх ууналлар. Коляҕа барҕа махтал, оттон биһиэхэ көхтөөхтүк республика араас муннукта олохтоохтор кыттан иһэллэр, уонна оттон билигин Ньурба куоратыгар биһиэхэ эппиттэринэн, счетнай хамыһыйа эппитинэн 753 тыһыынча холкуобай киирбит эбит. 753 тысячи собрали в Нюрбе, и это здорово. Это не последние данные. Оннуттан биһиэхэ студиябытыгар эмиэ мааны ыалдьыттар кэлэн иһэллэр. Ол курдук дьэ мин хаамай ытыктыыр убаастыыр дьонум Болгуну Ньурбачаан хаамай убаастанар ыаллары кэлэн тураллар. Манна ол курдук Тихоновтар дьиэ кэргэттэрэ кинилэр олорбуттара номнуо 64 сыл буолбут. Варвара Давыдовна Тихонова кини олох үрдээх үлэни өрө туппут далбар хотун буолар. Кини тыыл бэтэрээнэ Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо Ньурбачаан Үөдэй нэһилиэктэрин бочуотта олохтооҕо гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайката, культура туйгуна уонна киинэ бэтэрээнэ. Кини оттон кинини арыаллыы улахан уоллара Владимир Степанович кэлэ сылдьар кийииттэрин кытары. Онон дьэ уонна оттон кинилэргэ баһаалыста тылы биэрэрбитин көҥүллээҥ. Уонна кини кэргэнэ Степан Степан Никитич Тихонов, кини оттон мин учууталым буолар, миэхэ буоллаҕа тракторы үөрүп, трактороведение диэн үөрэх баар этэ, онон ону үөрэппитэ, онон киниэхэ кинилэргэ барҕа махталым улахан диэххэ наада. Онон дьэ, баһаалыста, Варвара Давыдовна. Үтүө киэһэннэн биһиги Ньурбаттан, Ньурба Ньурбачаанаттан Тихоновтар дьиэ кэргэттэрэ бу маннык үөрүүлээх күҥҥэ кэлэммит биһиги кыттыспыппытыттан наһаа үөрэбит, долгуйабыт. Уонна оттон бу манна кэлэн тураммын мин этиэм этэ бу сүүрбэ сэттэ сылга бу улахан мероприятие буолаары турар бу спортивнай туох онно онно биһиги эмиэ кыттыһыахпытын баҕарабыт тоҕо диэтэххэ бу биһиги папабыт мин оҕонньорум Мустафа Никитич Тихонов эмиэ бэйэтэ ыспартасымен төһө эмэ эдэр эрдэҕинэ эмиэ тустуунан дьарыктанан араас спорт көрүҥүнэн барытынан дьарыктаммыт киһи тириэньэрдээбитэ даҕаны арааска барытыгар кыттан республикаҕа кытта тустууга миэстэлэрдээх миэстэлээх Ото биһиги буоллаҕына бу эмиэ эбээлэр мин общественнай үлэннэн бу сүүрбэ сыл тухары эбээлэри халайан үлэлээбитим онно спортзалга бу 15 сыл тухары дьарыктанаммыт оттон бу арыы бу баччааҥҥа дылы тоҕуонаммытын ааһыахпытыгар дылы этэҥҥэ сылдьабыт Уонна бу үлэ спорт диэн олох туох бастакы миэстэҕэ турар туох оонньуу. Онон спортка бу кэлэр спортка бу биһиги кылааппытын киллэрэммит бу биһи эһиил эһиилги буолар мероприятие олох үрдүк таһымнаахтык барарын туһугар бу Ньурбаттан Ньурбаҕа олорор Ньурбаҕаттан аты сиргэ сылдьар уонна бу куоракка олорор дьоннор олох күүспүтүн түҥэммит оттон бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэрэммит отто бу спорт мероприятие өссө үчүгэйдик барарын туһугар күүспүтүн биэриэхпит диэммит онно көмөлөһүөхпүт диэммит эрэнэбит онон биһиги семейнай бу бэйэбит сэмэй кылааппытын эмиэ бу манна кыттыһаарыбыт кэлэн турабыт. Онон билигин бэйэбит сэмэй кылааппытын биэрэбит манна. Уонна бу мероприятиеҕа олох ыҥырабын. Бу Ньурбаттан төрүттээхтэр бары олох бары биир киһи курдук тыаҕа олорор буоллун, үөскэ олорор буоллун бары биир киһи курдук бары үчүгэйдик кыттыһыаҥ диэммин ыҥырабын. Махтал буолуохтун оттон Варвара Давыдовна өссө төгүл биирдэ тоһоҕолоон тэбит 91 саастаах ытык кырдьаҕас уонна Степан Никитич буоллаҕына 89 саастаах ытык кырдьаҕастар кэлэннэр дьэ бу кэлэннэр эһиэхэ бу оонньуулар тустарыгар ыалдьа бэйэлэрин дууһаларын ура кэлэн тураллар. Онон дьэ барҕа махтал буолун. Тихоновтар диэн оттон улахан дьиэ кэргэн онон бары Бale кырааттарын мунньаннар уонна араас эйгэҕэ үлэлии сылдьаллар, урбаанньыттар да бааллар. Онон дьэ эһиэхэ барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна оттон дьааһыкка кэлэммит баһаалыста. По-настоящему золотая семья посетила сегодня нашу студию, присоединилась к нашему телемарафону. Спасибо вам большое за то, что вы такие активные и неравнодушные люди. Оннуттан биһиэхэ Ньурбалыттан Ньурба араас республика араас муннуктарыгар бээлэри тиэннэр Ньурба күтүөттэрэ бааллар, Ньурба кийииттэрэ бааллар, оннуттан кинилэр эмиэ араас муннукка сылдьаннар кыракый дойдуларын саныы таарыйан мусталлар, араас мероприятиелэргэ сүрдээхтик тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк, сүрдээхтик кытталлар. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ студиябытыгар тиийэн кэллэ Альберт Васильевич Николаев, ол курдук Нам оройуонугар Ньурбалар землячестволарын салайааччыта. Здорово. Да. Добрый вечер. Дьэ уоннаттан бэйэн хаттах үлэлиир уоннаттан бэйэн ыҥырыгын дьоҥҥор эргэҕин анаан кэс. Үтүөкэһэ буолуохтун хахамирин дьоно эргэтэ мин бэйэм Альберт Николаев диэн буоларыбын бэйэм Ньурбаҕа улаатан бэйэм убайаҥ улааппытым. Билигин этэҥҥэ Энсиэли хочотугар сүрэҕим аҥаарын көрсөмүн күтүттээн олоробун. Онно олохсуйан олоробут. Таах отто биһиги землячествобыт диэн кыра түмсүүлээхпит Энсиэли хочотугар. Төһө да дойдубуттараах буоларбытын иһинэн биир дууһабытынан Ньурбабытыгар чугаспыт, хайын аайы барабыт, кыһын аайы баран кэлэбит диэбит курдук. Тонно бу биһиэхэ бу Ньурбаларга хас биирдии киһи битиэр ынырык суолталаах ынырык кэтэһиилээх буолла бу ынырык улахан тохсус спортивной оонньуулара диэн. Тоҕо диэтэххэ бу ынырык элбэх спортивный объекта тутуллуохтара эдэр көлүөнэлэрбитигэр, балтарбытыгар, бырааттарбытыгар хотороттон Ньурба спортка көрдөрүүтэ өссө күүһүрүө диэммин эрэллээхпит. Онно кытта аҕыйах аҕыйах да буоларбытын иһин, биир кылааппытыгар киирсэбит, барбыт, Ньурбалар барбыт. Оттон ыҥырыам этэ, хас биирдии Ньурба ханна да сылдьарбыт иһин патриот оҕус буолуохпутун наада. Онон бары этэҥҥэ кыттыһан, бары бииргэ буолуохха. Оруобуна кэлэр сыл от ыйын сэттис күнүттэн 11 күнүгэр дылы спортсменнарбытын үрдүк таһымҥа көрсөрдүү да бэлэм буолуоххайын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Дьэ, махтанабыт Альберка уонна аха онно таһалгы бэйэн көлүөнээн кытары оттон төһө бэккэ үлэлээн хамнаан олороллоруй дьонноргут хайа эйгэҕэ сүрүннээн ньурбалар Намҥа үлэлии хамсыы сылдьалларый? Отон Намҥа барабат барбарбыт олох элбэхпит убайдыын эдьиийдиин эдэрдиин бары кэлэ тураллар үлэлэринэн даҕаны үрдүк дуоһунаска да бааллар Онон үчүгдүк барыбар бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһаммыт үчүгэй баата ыһыах сылын аайы ыһыахтыбыт, быйыл ыһыахтаабатыбыт да пока бары таһаҕа иһэрин үрдүнэн Россия үрдүнэн буолла дии ыарахан оҕус буолан пока бэйэбит түмсүбэтибит то вот этэҥҥэ буолан иһэр ини диэммит. Махтал буоллун, Альберт. Онон эһигини Аха. Бу дьааһыкпыт бу турар. Манна конверт Да, можете сюда положить. И наша счетная комиссия обязательно это зафиксирует. Спасибо большое. Спасибо. Вообще, конечно, нюрбинцы молодцы, да? Где бы они ни находились, все время помнят, что они нюрбинцы, и если есть необходимость объединиться в каком-то едином порыве вокруг благого дела, такого, например, как спортивные игры народов Якутии, обязательно, обязательно присоединяться, никогда не останутся в стране. Я тут задавала уже вопрос, да, по поводу того, что а сколько нюрбинцев, например, в Якутске проживают? Или вот как в Намском улусе сколько? И все говорят, о, много, да, много и много. Ну, по якутским поверьям нельзя же считать. Считать нельзя, ну и правильно, и не надо считать. Мы не считаем, мы пусть только просто становится больше. визуально можем, ну, примерно там сказать, если мы собираемся вместе. Ну, нужно сказать, что не только уроженцы Нюрбинского улуса могут присоединиться к марафону, потому что вся республика заинтересована в этом большом мероприятии. Это республиканского масштаба мероприятие. И, конечно же, большое значение придается развитию спорта нашей республики. Оннуттан этэргэ дылы биһиэхэ билигин көрөргө курдук Ньурбаҕа хаччы хомуйар. Счетна хамыһыйа үлэлии турар, дьоннор кэлэллэр, хамыһыйа кэлэннэр бэйэлэрин сэмэй бэлэх, сэмэй кылааттарын киллэрэ тураллар. Оннуттан биллэн турар этэн аһарбыппыт курдук былырыын бары билэрги курдук Таатта улууһугар Манчаары оонньуулара сүрдээх киэҥ далааһыннаахтык буолан ааспыттара. Манна оттон Таатталар эмиэ хыл инниттэн, хас да хыл инниттэн бэлэмнэнэн, күүтэн, туох баар үчүгэй баай объектары тутан, туохтарыгар маннык эмиэ тэрээһиннэри тэрийэн, кэнсиэртэри тэрийэн элбэхтик эмиэ дьоннолоруттан эһэлгэриттэн күүс-көмө хомуйбуттара. Онон Таатталар биһигини эмиэ билэллэр уонна эттэринэн-хааннарын билэллэр уонна биһигини өйүүллэр. Баһаалыста. Бүгүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын сомоҕолуурун тохсус спортивнай оонньуулара буолара оруобуна лоп курдук биир сыл хаалла. Ааспыт 2025 сылга Таатта улууһугар Манчаары оонньуута ыытыллыбыта. Оонньуулары үрдүк таһымҥа ыытыыга улууспут олохтоохторо бары биир киһи буолан сомоҕолоспуппут. Нэһилиэктэрбит тупсуутугар, өйдөбүнньүк бэлэхтэри оҥорууга, ыалдьыттары көрсүһүүгэ улууспут олохтоохторо биир киһи буоламмыт түмсүүлээхпитин көрдөрбүппүт. Ньурбаларга баҕарыам этэ оонньуу тула сомоҕолоһууну, кыайыыны, саҥа ааттары, саҥа рекордары. Биһиги Саха сирин тохсус спортивнай оонньууларыгар бэлэмнэнэр дьарыктанар түһүмэххэ сылдьабыт. Спортивнай оонньуулар спортсмен баҕа санаата, чыпчаала, бары күүстээхтэр, чулуулар, сымсалар мунньусталларын спортсмен бэйэтин тургутан көрөрөр төһүү күүс буолар. Биһи Ньурбаларга баҕарыа этибит дьулууру, тулууру, күүстээх санааны уонна эһии спортивнай оонньууларга көрсүөххэ ыллы. Ньурба улууһугар Таатта сириттэн, Манчаары ыытыллыбыт сириттэн уруй! Ой, как здорово, так духоподъемно все это звучит. Ну что ж, еще один гость в нашей студии Петр Юрьевич Алексеев, генеральный директор ООО «Якутские экологические сети». Добрый вечер, рад приветствовать вас. Оттон Петр Юрьевич эн олох оттон бэйэн баҕаһлааҕынан кэлбитиҥ мээнэҕэ буолбатаҕа буолуо. Эһиги төрүттэҕитигэр оттон эмиэ спорду өйүүр буолуохтаахпат да. Дьэ хайдах спордунан дьарыктанаҕытый, хайдах спордунан дьарыктанар үлэһиттэри өйүүгүтүй эмиэ? То биһи мин бэйэм балаан тустаан настольный тенниһинэн дьарыгырым. Онтон үлэбит туһунан кол договорынан хайааммытыт спордунан дьарыгыра туохха часть затрат диэби курдук эмиэ возмещать диэбит холобур. Тэрилтэбит Ото бэйэм тус бу тэрээһин туһунан эттэххэ, ото бэйэм Тобу тиийти кыратык тэрилтэм туһунан кэпсиэм. Экологическая система Якутии диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ бу именно кытаанах коммунальный тобох, нууччалыы эттэххэ твердые коммунальные отходы региональный оператор буолабыт. Бу туохха Илин эҥээр тоҕус оройуон өттүгэр үлэлиибит. Бу куоракка Якутская сети диэн тэрилтэ баар. Биһиэнэ экологическая система Якутии бу илин эҥээр өттүгэр сытар тоҕус оройуон Өймөкөөҥҥө тиийэ, ити Уус Майаа тиийэ, Кэбээйи улуустара уонна бу илин эҥээр чугастыы сытар улуустар барыта киирэллэр. Онно онтон түмэммит хайааммыт номнуо 2010 сылтан үлэлии сылдьабыт. Үлэһит буоллугут. Үлэһит буоллугут. То ону холбоон төрдүнчө үлэһит баар. Мусоровоз суоппардара, рабочайдар, офис үлэһиттэрэ. Онон бу тэрээһин туһунан этиэхпин баҕарабын. То бары билэр курдук тиһэх улахан бу Ньурбабытыгар оонньуулар тоҕуон сэттэлээх Манчаары оонньуулара буолбуттара. Онно мин ол хаана студент этим. Ону үөрэнэ сылдьар буоламмын устун хатаан успейдаан кэлбэтэҕим. Тоҕуол ыйын онно Ато онно сылдьыбатаҕым, ону кэпсээннэрин үчүгэй баай этэ диэн кэпсииллэр этэ отой. Ону билигин бу бу кэлэр оонньуу чугаһаабытынан оттон онно эбэһээт оттон тиийэн сылдьан көрөн истэн сылдьыахпын баҕарабын. Оннотон ыҥырып була да буларбытын дьэ үчүгэй хостук ахалыы оннотон былы ыҥыран берэх. Туох диэн этиэхпин баҕарам. Ото билигин хир дойду үрдүнэн оттон уустук кэмнэр буола тураллар диэбит да. Ол оннук кэмҥэ бу үлэм да тугунан биллэхпинэ инники бу Бороҕоҥҥо буолбут били Манчаары оонньуулара там эти туох олоҥхо ыһыахтара буоллар диэбит худургу да кэмҥэ вот халааммыт ыраастардааҕынан холу уустун худургута суох тэрээһиннэр буолааччылар. То билигин баллаанан оттон өссө бу Ньурбабыт дьонугар оттон эмиир өссө күүстээх вызов буллаайы. Вот кынама мин бэйэм эрэнэбин, бары бииргэ түмсэммит, бары бииргэ хомоҕолоһоммут бу тэрээһини отой үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн. Онон бу биир дойдулаахтарбар ис сүрэхпиттэн бу дьиэ кэргэммиттэн, тэрилтэбиттэн отон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна улахан тэрээһин буолаары турар бириэмэбит даҕаны түргэн маадьага ааһар. Вот бу хайыммыт ортолоста, күһүн кэлиэн, кыһын кэлиэн, хаас уже финишная прямая буолар. Ону онно буоллаҕына бу биир дойдулаахтарбын ыҥырыам этэ. Олор бары үлэһиттэрбит, бары хамнастаахпыт, бары туохтаахпыт. Үлэһин онтон мин бэйэм холобур туох диэн быһаарынным. Бу бэйэм бу хитэй сэмэй кылааппыттан ураты холу ыйын аайы биир, биир күннээх хамнаспын бу фондаҕа холу ыыта туруом диэн. Инньэ диэн эрэннэрэбин. Онотон кыра да буоллар постоянно иһин биир көмө киирэр. Ону бары дьон инник холуур бу Ньурбаттан төрүттээх буоллун, туох буоллун инник туоха киирэн ити СМФ кылааттарын на постоянной основе киллэрдэхпитинэ бу үрдээх улахан көмө буолуо диэн. Дьэрэ Петр Юрьевичка махтанан биэрэбит. Аха, наһаа үчүгэй эмиэ идея буоллаҕа дебат. Аха, халныҥ эмэ тэрилтэ бээтин хамнаһыттан баһаалыста дьаакка кэлэбит. Онон бэйэтин хамнаһыттан ый аайы холобур хас эрэ суумманаттан бүтэ турдаҕына арыы кэлэ турар. Арыы хаччы элбии турар. Какие-то промежуточные итоги, я думаю, нам уже, нам уже смогут подготовить. А сейчас у нас есть следующий привет. Да, к нам присоединяется Усть-Алданский улус. Ол курдук. Ытыктабыллаах Күөх Ньурба улууһун олохтоохторо убаастабыллаах Алексей Михайлович бары билэргэ курдук 2021 сыллаахха бу саха норуоттарын спортивнай оонньуулара биһи Уйгу иһирэ Уус Алдан иһиригэр уотугар Бороҕоҥҥо ыытыллыбыта. Бу спортивнай оонньуулар бу Сахабыт сиригэр улуустарга буолара Улахан суолталаах туо диэтэргин манна элбэх объектар тутуллаллар, бу стадионнар тутуллаллар. Бу биһиги бэйэбит чолуохпутуттаах буоларбытыгар, маны таһынан кэнчээри ыччаттарбыт сайдан үүнэн таххалларыгар бу улахан суолталаах тэрээһин буолар. Уус Алдан улууһун дьоно-сэргэтэ бу ахсыс спортивнай оонньуулары салалтабыт дьаһалынан хас биирдии нэһилиэктэри Хас биирдии тэрилтэ дьонун-сэргэтин түмэн бу үлэни ыытан кыайбыппыт. Мин баҕарыам этэ бу Күөх Ньурба дьонугар-сэргэтигэр бары түмсэҥҥит тохсус спортивнай оонньууну олох таһымнаахтык ыытаргытыгар уонна Ньурба улууһун уонна бу Уус Алдан улууһун ситимниир биир үтүө улахан киһилээхпит ол Сергей Борогонскай Сергей Степанович Васильев буолар. Онон биһиги Уус Алданнар ааттарыттан Ньурба дьонугар-сэргэтигэр бу тохсус спортивнай оонньууну ситиһиилээхтик таһаарыылаахтык ыытын диэммит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уруй, айхал Ньурбаларга! Спасибо большое Усе Алдану. И к нам еще один гость присоединился. Петр Петрович Черкашин, директор плавательного бассейна Чолбон. Рада вас видеть. Оны мен билербинен аха Ньурбаларга күтөт батта бэйэтэ Уус Алдан онтон туох буоллаҕа батта били үчүгэй баҕайы үтүөнү оҥор диэн бэйэҕит хамсааһын бар дии. Бар аха. Дьэ баһаалыста. Мин бэйэм бу Ньурба Хаҥалаһын күтүөтэ буоларым быһыытынан постоянно Ньурбалар чугастар, ол иһин куруутун көмөлөһөбүт, постоянно маннык эбээскэ тахсаллар, төһө кыалларынан зал да өттүгэр бэйэм спортсмен буоларым быһыытынан, бу мин спорт үлэһитэ буоларым быһыытынан куруутун илиибин утуруунаммын, тирэх буоламмын көмөлөһө сатыыбын. Оннуттан бүгүн миэхэ эмиэ үрдээх үөрүүлээх уонна эппиэтинэстээх күн диэн диэхпин баарабын. Бу Ньурба күтүөтүн буоларым быһыытынан миигин бүгүн амбассадор оҥордулар. Бу билигин аҕай Корочкаҕа бараммын республика площадыгар Георгий Русланович Балакшин туттарда. Онон үрдээҕин эмиэ үөрэн долгуйан турабын. Бұннаттан бу билигин биһиги улууспут аҕа баһылыга Алексей Василий Петрович еще баты кэпсээтэ ийэ. Биһиэхэ холор бу 202 сыллаахха үрдээх элбэх эмиэ спортивный объекттар тутулланнар. Биһиги да көлүөнэ эдэр да ыччат аҕам даһаастаах дьоннор элбэх баай киһи спортка угуйуллан дьарыктаналлар. чөл олоҕу өрө туталлар. Ол түмүгэр холобур Уус Алдаммытыгар буруй да өттүгэр осунан хайдыы. боҕото буолан эрэр. Ол иһин билигин холобур Ньурбаҕа сүрдээх улахан эмиэ объект боҕото тутулла турар. Ол иһин онтон Ньурба билигин өссө күүскэ хайдыаҕа, өссө күүскэ аатын ааттатыаҕа диэн этих баарабын. Онно махтал. Оннотон бары бу оонньууларга табысынан спорт түмсүөххэ, спорду өйүөххэ, спордунан дьарыктаныахха диэн барыгытын ыҥырыкпын баарабын. Оннук. О, спасибо большое. Спасибо большое, Петр Петрович. Скажите же, очень почетно носить почетное звание нюрбинского зятя. Это я вам говорю как нюрбинская невестка уже, уже много десятков лет. Эппиэтинэстээх Ньурба кыргыттар барыта кырыһабайдар, ол иһин еще уолаттар буолаллар. Да, ну да, спасибо. Дьэ, махтанабыт. Оннотон күндү ытык көрөөччүлэр, биһиги күндү Сахабыт сирин дьоно. Дьэрэ биһиэхэ иһитиннэрбиттэринэн Ньурба куоратыгар буоллаҕына билиҥҥи кэмҥэ 2 мөлүйүөн 460 тыһыынча 690 солковый киирбит эбит. О, это что-то невероятное. Что-то аһары большой шаг, а да? Мне, а мне большой кажется, шаг, а да? мне кажется, нет. Мне кажется, это вот как раз самое-самое время. У нас еще целый час практически эфира, поэтому то ли еще будет. Давайте поднажмем, потому что время идет, эфир скоро закончится, и хочется как-то его феерично закончить потрясающими цифрами. Нюрба на Эрэ, связи. ага, Алена холбонон турар, киһи бөҕө мустубут. Алена Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ бу манна тэрээһиммит олус үчүгэй бара турар киһи олус элбэх уонна биһиги халлааммыт кыратык ардахтаары тамалаан баран астах хаалла. Онтон ардаатаҕына биһи олус диэн куттанымаар буолбут, ол курдук ардах буоллаҕына хайаан даҕаны буйан диэн этэллэр. Ол эрэн дьэ халлааммыт наһаа үчүгэй буолла, ол курдук мин аттыбар кэлэн турар Николай Николаевич Тимофеев спорт бэтэрээнэ, пенсионер, дьэ уонна бу улахан тэрээһинтэн эмиэ туора турбакка бэйэтэ сэмэй кылаатын киллэрээри кэллэ. Күндү Ньурбам сирин олохтоохторо, оройуон олохтоохторо бу үтүө күҥҥэ бу телеморфоҥҥа бары көхтөөхтүк кыттыахайыҥ. Мин була бэйэм оҕордохпуттан спордан дьарыктанан билигин спорт бэтэрээнэбин. Инньэ гынан бу эһиил 2 тыһыынча сылга спортивный тохсус спортивный оонньуулар буолалларын долгуйа үөрэ-көтө кэтэһэ сылдьабын. Эрдэттэн мин бу оонньуу буоларыгар Ньурбабыт сайдарын туһугар, спорт сайдарын туһугар мин кыра сэмэй кылааппын киллэриэм диэн эрдэттэн былааннаах этим. Инньэ гынан сэмэй кылааппын киллэрэ турабын, өссө да киллэрэ туруом диэн эрэнэбин. Онон Ньурба олохтоохторун, Ньурба улахан спортсменнарын, спорт бэтэрээннэрин бу улуус пуондатыгар, спорт пуондатыгар көмөлөһөргөтөр ыҥырабын. Ньурбабыт сайдыа, спорт ситиһиилэрэ, спортка ситиһиилэрин кэлиэхтэрэ диэн улаханнык эрэнэбин. Улахан тутуулар уонна биһиги көмөбүт улахан көмө буолуо диэн улаханнык эрэнэ үөрэ көтө сылдьабын. Бары бары кыттыһыаххайыҥ бу пуондаҕа. Николай Николаевич, эн ханнык спорт көрүҥүнэн дьарыктанаҕын? Мин спорт көрүҥүнэн оҕордохпуттан тустуунан дьарыктаммытым, хапсаҕайынан уонна кэлин туохха Күүлэй отохсуутугар игин элбэхтэ оройуоҥҥа чемпионнаан, икки төгүл абсолютно чемпион буола сылдьыбытым. Онтон эмиэ охсуу күүлэй буолар этэ да тохтоон хаалбыта. Инньэ бу кэнники тохтоон уонна оҕолору спорка угуйар этим. Көҥүл тустууга, хапсаҕайга дьарыктыы сылдьыбытым. Онтон бу кэнники тохтоон баран бу бар өттүнэн спортка барыта көмөбүн биэрэ турабын. Аха, сөп. Бэйэҥ дьарыктаммат да буолларгын, хайаан даҕаны бу биһиэхэ улууспутугар спорт сайдыахтаах диэн кылааккын киллэрэр бөҕө буоллаҕыҥ дии. Ньурба оройуонугар спорт сайдыахтаах диэн мин отой ханалахпын. Үрдүк ситиһиилэр уонна кэлиэхтэрэ диэн баҕа ханалахпын. Аха, олус үчүгэй, наһаа үчүгэй бүгүн кэлбиккэр махтанабын уонна Николай Николаевиһы биһиги ол счетнай хамыыһыйабытыгар атаарабыт. Ээ, чубаха. Алыста дьэ, онтон миэхэ мин аттыбар бүгүн кэлэн турар бу Ньурба улууһугар кыратыттан, эмэниттэн тутулуга суох хас биирдии киһи олус кыһаллара манна көстөр. Ол курдук тэрээһин бу манна Ньурбаҕа Ленин болуоссата тобус толору киһиннэн туолла уонна хас биирдии кэлбит киһи бэйэтэ эмиэ кыра сэмэй кылааттаах. Мин аттыбар турар Быйыл 87 сааһын туолбут Александра Меркурьевна Таюрская үлэ бэтэрээнэ, ветеринарнай сулууспа туйгуна кэлэн турар. Хаалыста. Тутуом мин бэйэм, һэ? Ньурбам олохтоохторо дорооболорун, отто мин буолан аҕабын эттэлэ эмээххин кэлэн турабын. Бэйэм буоллаҕына үчүгэй да сыл ветеринарнай лабораторияҕа үлэлээн пенсия таххыбытым. Оҕонньорум буоллаҕына тоҕуһуонун туолбут аһаҥардыы почетный гражданин оҥорбуттара онтугар үөрэн өлүөх курдук уопсайынан үөрүүтэ сүрдээх махтанар улаханнык уонна буллаҕына спортсменнарбар наһаа улаханнык баҕарабын оҕолорум муннаахтар үчүгэйдик кыайан хотон дьоннорун оройуоннарын түһэн биэрбэтиннэр Онно эрэнэбин уопсайынан. Уонна туох диэхпиний оттон биһиги бары үйэбит тухары ветеринарный туохха үлэлээбиппит. Ветеринарный врач этэ кэргэним. Мин буолла баран от түөрдүн аҕыс кино тутаҕыс үлэлээтэ биир иргэ. Уонна бэйэм төрдүм төрдүм буолла мен Антоновкабын нуучалар төрүттэрэрбин переселенецтар төрүттэрэ сылдьабын мин. Это олор мин эрэ хааллым былаах Антоновкаттан. Тонтоновкан диэн хаамай үчүгэй таптыыр дойдум. Уонна чэ уопсайынан манна үчүгэйдик спортсмен үчүгэйдик аһыаҕа дии саныыбын Манчаары ыһыаҕа Манчаары оонньуута уонна манна спортивнай оонньуу үчүгэйдик барыаҕа уонна головаларбыт тойотторбут үчүгэйдик көмөлөһөн гынан өрө көтөҕөн биэриэхтэр уонна дьоммун ыҥырабын көмөлөһө туруҥ туохтан Хаччыта биэрэ туруҥ, все-таки хаччы билигин кырымчык үйэ буолла, онон эбэһээт эмиэ көмөлөһүөххэ наада. Мин кыра кылааппытын оҕонньор биһикки 30 тыһыынчаны биэрэбит. Ый, олус үчүгэй, махтал буоллун эйиэхэ. Барыта баҕарабын чефакалары. Сөп, олус үчүгэй, баһыыбаларын олунна ааһыахха. Хэп, дьэ уонаттан мин аттыбар кэлэн тураллар өр сылга бииргэ олорон оҕо-уруу төрөттөн бүтүн бу улууска Ньурба улууһугар убаастанар ыаллар ол курдук Светлана Алексеевна уонна Андрей Семенович Даниловтар кэлэн тураллар кинилэр семейная доблесть диэн бу бэлиэни тутан үөрүүлээх түгэҥҥэ кэлэн тураллар. Баһаалыста. Дьиэ кэргэн сылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Биһиги 55 сыл бииргэ олордубут Ньурба куоратыгар. Ньурба куораттан ханна даҕаны хамсаабакка. Ньурба Уруккутун билиҥҥитин барытын биһиги эппитинэн-хааммытынан билбит дьоннорбут. Күн-түүн сайда турар Ньурбабыт өрөгөйдүү турар. Билигин тохсус спортивнай оонньуулар буолуохтаахтар. Онно фонда тэриллэн, онно үп-харчы киллэрээри турабыт. Барыгытын онно ыҥырабын үп-харчы киллэрэргитигэр уонна бу спортивнай тохсус спортивнай оонньуулар эйэ-дэмнээхтик Өрөгөйдүк уонна биир тэтимник эйэ-дэмнээхтик аастын. Ааһалларыгар баҕараҕын. Олус үчүгэй дьимин эһигитини бу бүгүн бэлиэ ылбыккытынан эҕэрдэлиибин. 55 сыл диэн манан сыыппара буолбатах, манан этии буолбатах. Үгүс үлэ, үлэ-хамнас, доруобуйа диэн буолар. Онон оттон эһиэхэ Баҕарабын өссө уһун үйэни, дьоллоох буолуҥ уонна сүрүнэ диэн доруобай сылдьыҥ. Махтал буоллун. Сөп дьэ уонна биһиэхэ салгыы кэлэн тураллар эмиэ убаастабыллаах ыаллар ааттарыттан Зоя Васильевна уонна Герман Серафимович Титовтар улахан дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан кыыстара Елизавета Германовна кэлэн турар уонна кини кыыһа сиэннэрэ Валерия. Эрэ баһаалыста. Үтүө күнүнэн биһиги бу Титовтар семьялар манна Бүлүү өрүскэ паромнаахпыт, паромная переправа. Бары семьянан үлэлиибит. Ийэлээх аҕам баржаннан Накыҥтан, Дьокуускай куораттан таһаҕас таһаллар. Биһиги буллааны балтыбын кытары паромная переправа үлэлиибит. Күтүөттэр эмиэ улахан массыыналарга туохха үлэлииллэр, бу иһиэннэр эмиэ кыра онно-манна үлэлииллэр. Уонна туох баатта тэрээһиҥҥэ СВО буоллун, ыһыах буоллун барытыгар көмөлөһө сатыыбыт биһиги тапталлаах Ньурбабытыгар, оттон манна Бүлүү өрүскэ биһи үлэлиир буоллахпыт дьэ, кини биһитини аһатан, иһэтин иитэн олорор диэбит курдук һэ. Ол иһин оннук же биһи дьоҥҥо эмиэ көмөлөһө сатыыбыт. Ким ыалдьыбыкка, туохха барытыгар хэп. Уонна оҕолорбутун эмиэ онно хайыыбыт, кыттыһыннара сатыыбыт. Уонна биһиги бу тохсус спортивнай оонньууга бастакы кылааппытын аҕабыт Титов Герман Серафимович бу 500 тыһыынча сертификатын туттара кэллиммит. Аха, уонна оттон кэнники өссө отто биир сыл баар, ону аңдыл өссө хайдах үлэлиирбитинэн эмиэ өссө көмөлөһүөхпүт. Аха, тоннук. Уонна бу кыыспыт Онус үчүгэй дьэ көрдүгүт да хайдахтаах курдук суумманы Титовтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн бу оонньууларга анаан киллэрээри тураллары уонна тын эппитин курдук өссө оонньууларга лысыл бар диэтибит Ровно бүгүн курдук аны эһиил 2027 сылга от ыйын сэттэ күнүгэр ровно бу күҥҥэ биһиэхэ улууспутугар тохсус спортивнай оонньуулар хаҕаланыахтара. Дьэрэ Валерия Үтүө киэһэннээн бу биһиги Титов Герман Серафимович уонна Титова Зоя Васильевна иһиэннэрэ мин Потапова Валерия, быраатым Татаринов Андрей уонна убайым Егоров Николай буолан мунньубут хаччыбытын тохсус буолаары турар спортивнай оонньууларга спонсордыыбыт 15 тыһыынча сумма. Бой, наһаа үчүгэй. Дьэ бу курдук тэрээһини төһө күүтэҕини эһиил баччааны? Мин олус диэн күүтэбин. Мин эмиэ фитнес аэробиканан дьарыктанабын. Ол иһин наһаа күүтэбин, дьиэхпин баҕарабын. Дьэ уонна тэрээһиннэргэ барыларыгар кыттарыҥ буолуо дии? Аха. Сөп, олус үчүгэй ут курдук биһиэхэ Валерия уонна Елизавета бу Титовтар дьиэ кэргэттэриттэн сүҥкэн кылааттарын киллэрдилэр. Махтал буолла эһиэхэ кыргыттарга. Дьэ, билигин уонна студияҕа холбонобут. Анна Максим. Спасибо, Алена. Алена махтал наһаа үчүгэй олох киһи өҕөр махтайар ыаллара кэлэннэр олох инник ыалынан оҕолордуун батта оҕолордуун ийэлиин аҕалыын эбээлин эһээлин бары түмсэннэр. Это очень-очень-очень вдохновляет. Совершенно справедливо говорят о том, что предприниматели – это самые неравнодушные и предприимчивые люди. Мне кажется, что если это предприниматели, которые родом из Нюрбинского улуса, то, наверное, они неравнодушные и предприимчивые вдвойне. И живое тому доказательство наши следующие гости. Это генеральный директор ООО «Яна Мед» Светлана Яновна Яковлева и индивидуальный предприниматель Дмитрий Васильевич Александров. Я рада вас приветствовать. Добрый день. Добрый Здорово, день. что вы к нам присоединились. А, Светлана Яновна, пожалуйста, я хотела верить, онтон Яна онтон үйэтин хааһын тухары доруобуйа харыстабылыгар үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо түүнү аҕалбыт киһи буолар. Мин дэриэбинэбэр эмиэ Ньурбачааҥҥа үлэлээн ааспыта. Нучалыха этэбин да хахалыы да нучалыахха быһырыга как удобно дьэ. Оттон дьэ бу мин Антоновкаттан төрүттээхпин хаамай Ньурба улахан нэһилиэнньэтиттэн. Онно төрөөбүтүм, онно оскуоланы бүтэрбитим. Онуттан бу тохсус Саха сирин норуотун спортивнай оонньуулара дьэ наконец-то Ньурбаҕа буоларыттан наһаа дьоллонон, үөрэн-көтөн турабыт. Онуттан бу биһиги былырыын буолбут триумфка бастакы Ньурбалар мероприятиебыт кэнниттэн улахан эссе суруйан турардаахпын. Аха, ол онно биһиги семьябыт Яковлевтар, биһиги ыал, ыал дьиэ кэргэммит Яковлевтар биһан тыһыынча уже биэрэн турардаахпыт бу оонньуулар фондаларыгар. Онтон бүгүн биһиги семейнай клиникабыт аатыттан Яннамет аатыттан эмиэ сэмэй бэйэбит кылааппытын 100 тыһыынчаны тут биэрбиппит бүгүн счетугу фонда счетугар ыыппыппыт туһунан туоһуну бу платежное поручениены счетная комиссия аатыгар туттарарбын көҥүлээн туохха түһэрэбит быһылаах. Оннуттан туох баар биир дойдулаахтарбытыгар барыларыгар ыҥырыы этиэхпин баар бар дэттилэр быһылаах. Бу тэрээһиҥҥэ өйөөммүт, бары тэрээһинигэр кыттаммыт, үбүнэн-хаччынан көмөлөһүөх хайын диэн ыҥырабыт. Оннук. Махтал. Махтал болдум. Дмитрий Васильевич, ярэ тугунан дьарыктанаҕытый оннуттан эмиэ бэйэбитин ыҥырыыбытын тиэрдиэхэйиҥ. Дорооболорум үстүгүл. Мин аатым Дмитрий Васильевич. Бэйэм Антоновкаттан төрүттээхпин. Герой Александрова Ульяна Николаевна хиэнэ буолабын. Эбэбит 10 оҕолоох уонна элбэх хос сиэннээх олордостон биирдэрэбин. Мин буллаҕына Миннэ куоракка уонна бу Дьокуускай куоракка маҕаһыыннардаахпын. Тэрилтэм аата Канцмир диэн. Вот онно бу үөрүүлээх эһиил буолар тохсус төгүлүн спортивные игры народов чэн тугу ынырык кэтэспиппит биһиги. Мин бэйэм уолаттарбынаан ынырык Ньурба спордун өйүүбүт, төһө кыалларынан көмөлөһөбүт, спонсордыыбыт, тэрээһиннэргэ кыттыһабыт. Уонна бу улахан тэрээһиҥҥэ мин бэйэм тэрилтэм аатыттан уонна дьиэ кэргэним аатыттан, аймахтарым аатыттан 100 тыһыынча эмиэ кылааппытын киллэрэбит. Ньурба спордара сайдарын туһугар бары түмсэммит, киэҥ көҕүстээхтик бу оонньуубутун тирэйбит туһугар баҕарабыт. Олус үчүгэй. Барҕа махтал буолуохтун биһиги урбаанньыттарбытыгар ол курдук кинилэр дьэ бэйэлэрин сэмэй кылааттарын дьааһыкка угаллар уонна счетнай хамыыһыйа баран эмиэ платежное поручениеларын эмиэ сорохтор туттараллар. Ой, мне нравится. Я уже предвкушаю, как это у нас все закончится, какими цифрами. Очень хочется, чтобы цифры были действительно такие, которые даже никто не как, как будто мы участвуем в гонке, да, и у нас как бы берет Немножко... азарт. Ну, не, не, не просто же так это называется телевизионный марафон. Это да. же не просто прямой эфир, это телемарафон. И наш телемарафон набирает какие-то невероятные уже выс высоты. Вот в Нюрбе массовое народное гуляние, торжество какое-то спорта, единения, счастья. И это очень приятно, приятно наблюдать. Но у нас есть тоже страждущие для того, чтобы передать привет всем своим землякам, люди, которые давно уже не в Якутии и не в Нюрбе, однако они тоже нашли время, нашли возможность для того, чтобы объединиться и отправить нам всем пламенный привет из Москвы. Корреспондент Айсена Бурнашова уже готова нас с вами познакомить с московскими нюрбинцами. Дойду тэбэр сүрэҕиттэн дьара Москубаттан биһиги коллегабыт холбонор, онон эмиэ бары түмсэннэр бу телемарафоҥҥа сэмэй кылааттарын киллэрэргэ бэлэмнэр. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте! На связи столица нашей страны, город Москва. И вы только посмотрите, кто здесь собрался! Это наши земляки, выходцы из Нюрбинского района. Сегодня состоялся обратный отсчет, и ровно через год в Нюрбинском Улусе пройдут девятые спортивные игры народов Якутии. Давайте познакомимся с нашими земляками поближе и узнаем, что же значит для них предстоящие игры. Представьтесь. Здравствуйте, меня зовут Нюрбина. Для меня особенно приятно тем, что игры проводятся в Нюрбе. Благодаря этому мероприятию строятся разные стройплощадки, социальные объекты и ремонтируются дороги, развивается мой родной город Улус. И я уверена, что это будет большим праздником не только спорта и единства, я так думаю. Спасибо вам большое. Действительно, это будет большой праздник спорта. И мы сегодня хотим познакомить вас еще с одним представителем нашего землячества. Здравствуйте, представьтесь. Здравствуйте, дорогие якутяне, дорогие мои нюрбинцы. Мы здесь собрались для того, чтобы поздравить вас с большим событием в жизни Нюрбы. И как Нюрбина сказала, это очень большое событие, это будет, может дать большой толчок развитию нашей горячо любимой Нюрбы. А вот расскажите, пожалуйста, о спортивной жизни Нюрбы. Вы, наверное, помните и знаете лично спортсменов предыдущих лет? Да, конечно, я хотел об этом тоже сказать. Я хочу еще представиться. Меня зовут Корнилов Геннадий Андреевич. Я генерал МВД, пенсионер Центрального аппарата МВД России. И я вспоминаю мои детские школьные годы и вспоминаю знаменитых в то время спортсменов из Нюрбы. Современных спортсменов все знают, а вот многих старых спортсменов общественность может и немножко и забыть. Я, конечно, вспоминаю знаменитого борца Ефремова Владимира Николаевича по якутски Күүстээх Епремов. Он был непобедимый спортсмен. Его никто в нашей республике, на Дальнем Востоке, Сибири, никто его не победил. Он ушел непобежденным, как вот в русских Иван Поддубный. Вспоминаю своего школьника физрука Павлова Ивана Петровича. Он был такой невысокого роста, неприметный, но потом мы выяснили, что он был чемпионом, тоже непобедимым в легком весе, чемпионом по хапсагаю. И вот в ближайшем, недавно мы совсем узнали, что он был участником войны, представляете? А мы даже думали, что он ну, такой почти что наш сверстник. Вот такие вот были времена. Но мы очень надеемся, что сила предков, сила предыдущих поколений поможет нынешним спортсменам одержать победу на девятых спортивных играх народов Якутии. А скажите, пожалуйста, у вас какие пожелания есть? Здравствуйте, меня зовут Шеметова Елена Владимировна. Я приехала в Нюрбу, мне было всего два месяца. Закончила Нюрбинскую среднюю школу номер два. Потом после окончания Томского политехнического института приехала в родную Нюрбу. Работала в Вилюйских электрических сетях была депутатом Нюрбинского и районного поселковых советов, была зампредседателя поселкового совета и председателем. Хочу передать привет всем нюрбинцам, жителям Республики Саха, Якутия. И очень рада, что наши игры будут проходить в родной Нюрбе. Вклад, кстати, дорогие телезрители, может внести каждый. И прямо сейчас на своих экранах вы видите QR-код, по которому вы можете перейти и тоже сделать свой вклад. И э, среди нас также есть люди, которые совершили уже этот поступок. Давайте с ними познакомимся. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Василий Семенов. Я сегодня решил прийти, поддержать всех спортсменов, которые будут участвовать, своих земляков, жителей Нюрбинского района. Вот, и как... Э, Но вы предприниматель. Да. И морально поддержать, и как предприниматели решили мы внести э, тоже свою лепту э, в фонд игр. Коллеги, на связи была Москва. Мы передаем вам слово и напоминаем. Нюрба! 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 Нюрбинцы и в Москве нюрбинцы. Да. Молодцы. Спасибо Очень большое. задорные. Спасибо большое, Айсена и все земляки. Ну что ж, следующий наш гость спешит присоединиться к телемарафону. С огромным удовольствием приветствуем вас, генеральный директор ООО «Арылах» Тихонов Алексей Николаевич. Ну что я могу сказать? Давайте лучше на якутском все-таки. Күндү биир дойдулаахтарым. Оттон биһин бу билиҥҥи кэмҥэ эти куруук этэллэр ыарахан кэм диэн ол да буоллар наһаа үчүгэй күүстээх бырааһынньык аһы диэммит наһаа эрэнэбит. Биһиэхэ Ньурбаҕа дойдубутугар бу хаһан даҕаны буолбатах улахан спортивнай күрэх дии саныыбын. Онно урут тоҕон этэ сыллаах ааспыт Манчаары оонньуулар оттон күнэ да оччотооҕу тэҥ хайдары хайдары маннык дьон өйдөбүлүгэр ыарахан майдыга ааспыт диэн ааттыыллара. Бэйэм хуох этим, онтон бу эһиил буолар, бу биир сылынан буолар бырааһынньыкка. Хайдары отой наһаа өрө күүрүүлээхтик, бары үөрэн-көтөн, астынан дуоһуйан, биир хомоҕо буолан, киирэн, үлэлээн-хамсаан, онно дьарыкпытын көрдөрөн, үчүгэй байдык кыттыахайын диэн ыҥырыы быһыытынан. Уонна оттон бэйэм тэрилтэм аатыттан эттэххэ, сүүсчэ үлэһиттээхпит. Бу сүүсчэ үлэһиттэн оттон дьоннорбут бары билэллэр хайдаҕын ылбытын. Көмөлөһө сатыыбыт, барытын көрө-истэ сатыыбыт диэн өйдөбүллээхтэр. Онон биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн эмиэ кыччыы хамсааһын оҥорбуппут, онтугабытын өссө чиҥэтэбит. Бу билигин эмиэ сүүс тыһыынчаны төлөөтүбүт диэн бу эмиэ төһө да бүк туттарбын туохтаах турабын Платежное поручение дакаастабыл онтукум дакаастабылбын хаалларыам итиннэ уонна инде диэн тутан барыгытыгар оттон чэгиэн чэбдик буолууну спордунан дьарыктаныахайын диэн ыҥырабын онтон биир дойдулаахтарбыт особенно бу Дьокуускай куоракка олорооччулары эһиэхэ анаан Ньурбаттан төһө да итэйдэргит баһаалыста дойдугут тике хайыһын диэн ыҥырабын хөп ити биир уонна оттон былыргы киһи буолуо бу хэп все-таки бу олимпийскай оонньууну бу билиҥҥи аты бу тохсус оонньуу диэн хахаһирин үрдүнэн мин өйдөбүлбүнэн хахаһиригэр олимпийскай оонньуу буол хэптэ ону Пьер де Кубертен диэн бу политик бэйэтэ туох тибини бу олимпийскай оонньууну хаҕалаабыт киһи эппит тылынан этэбин а спорт ты мир диэн хэптэ ол хымыйа тыллар буолбатах бу тыллар үлэлээтиннэр уонна бу кэмҥэ Һэрии бүтэн, оҕолорбут кэллэхтэринэн бааһыналаах. Оннук, барҕа махтал буоллун Алексей Николаевич, оннуттан үчүгэй баадьааһыкка бараан, онно сүртэ хамыыйата иһиттэ, төһө сумма киирбитин. Оннуттан күндү биһиги билигин республика болуоссатыгар, республика болуоссатыгар тахсабыт Николай Баргындо. Николай Баргындо республика болуоссатыгар. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр биһиги республика болуоссатыгар үлэбит салҕанар. Ол курдук бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги тэрээһиммитигэр дьон элбээтэр элбээн иһэр, биллэн турар хас биирдии тэрээһин култуура эйгэтэ суох ыытыллыбат. Ол курдук билигин мин аттыбар ыалдьыттарбыт тураллар. Афанасий Иванович Ноев бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ эмиэ кыттар. Дьэ, бу кэлэр сыл устата спартакиадаҕа аналлаах үлэ программатын туһунан сырдатыаххайыҥ. Үтүө киэһэннэн ытык-мааны сахам дьоно Дьокуускай куораттан биһиги республикабыт тэбэр сүрэҕиттэн республика болуоссатыттан бүгүн сүрдээх бу дьону-сэргэни түмэргэ биир сомоҕо буоларга анаммыт тэрээһин буола турар. Ол курдук Ньурба улууһугар Ньурбаҕа оруобуна биир сылынан тохсус республика норуоттарын спортивнай оонньууларын күрэһэ оонньуута хаҕаланар. Ол онно бэлэмнэнэн бу тэрээһин ыытыллар. Онон бары бүгүн биир сомоҕо буолан кэлэн бу Ньурбаҕа ыытыллыахтаах спортивнай оонньуулары өйүүрбүт саамай сөп дии саныыбын уонна 1997 сыллаахха Ньурбаҕа Олоҥхо оонньуулара диэн Манчаары оонньуулара ыытыллыбыттара. Ону тэрийэн, онно сүүрэн-көтөн сылдьыбыт киһи буоларын быһыытынан этиэхпин баҕарабын оччолорго Күөх Ньурба дьоно-сэргэтэ Варвара Андреевна Петрова баһылыктаан олордоҕуна төһө даҕаны 97 сыл ыарахан буоллар, үп-харчы суох буоллар түмсэн тураннар туох баар дьон-сэргэ, нэһилиэктэр бары хорчуоппа тириэннэр сүүрэн-көтөн спортивнай балаһааккалары бэлэмнээн уонна оскуолаларынан, детсадтарынан дьону түмэннэр биһигини көрсүбүттэрэ уонна тэрийбиттэрэ диэн этиэххэ наада. Уонна ону санаан туран бу эһиилги сылга Күөх Ньурба дьоно түмсүөхтэрэ, биир сомоҕо буолуохтара, республика дьоно-сэргэтэ өйүүллэр диэн этиэххэ наада. Биһи культура дьоно бүгүн бу болуоссакка тэрээһиҥҥэ эмиэ биир сомоҕо буолан өйөөтүбүт, кэллибит, бардыбыт. Онон эһиил биһиги Александр Тидигиров Ньурбаттан төрүттээх режиссер культурнай бу өттүн барытын арыллыытын тэрийиэҕэ. Онон биһиги бииргэ үлэлии сылдьабыт. Онон биир сомоҕо буолуохайыҥ Ньурбаҕа көсүөххэ дылы күндү дьоммут. Наһаа үчүгэй. Махтал, Афанасий Иванович. Дьэ, онон бу Ньурба улууһун култуура департаменын салайааччыта Розалия Михайловна Тихонова бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин туһунан, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин суолтатын туһунан кэпсиэххэ. Культура киэҥ аартыгар кынаттанан көппүт биһиги культура үлэһиттэрэ бу министрбит Афанасий Иванович эппитин курдук бары бииргэ сомоҕолоһон түмсүүлээх буолуохайыҥ диэн оннооҕор ыарахан кэмнэргэ хайдах эрэ түбэһэн иһэр курдук ол да буоллар биһиги санаабытын түһэрбэппит хотуулаах хоннохтоох кыайыылаах ыллыгынан айанныахпыт бары кэлэр дьоннорбут дойду чиэһин дьоһун аатын бары тохтообокко хоһуйуохтара түһүнүөхтэрэ Ол курдук дьэ киэҥ Ньурба киэлитигэр барыта аны 365 күнүнэн көрсүөххэ диэри биир сылынан онон көрсүөххэ диэри күндү ыалдьыттар. Сөп дьэ күндү көрөөччүлэр бу курдук бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги тэрээһиммит салҕанар. Махтанабын студия. Махтал, махтал, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Очень здорово, спасибо большое. Нужно сказать, что ровно 30 минут осталось до окончания нашего телемарафона, поэтому давайте поднажмем. QR-код ждет вас и вашего участия в нашем благом, очень нужном деле. А у нас следующий гость я с огромным удовольствием представляю заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия Георгий Михайлович Степанов. Здорово, Добрый что вечер. вы к нам присоединились. Очень рада вас видеть. Взаимно. Я очень рад находиться в этой телестудии. То бастатан туран мин бу Ньурбаҕа саамай этэргэ диэри үчүгэй үтүө эдэр саастарбын аһарбытым. Бастакы халайааччы тургутуутун, бастакы коллективпын салайбытым. Номнуо хүрбэтинэн тахса сылааста ол иһин Күөх Ньурбаны иккис дойду оҥостоммун баччааҥҥа диэри оттон олох тэйбэккэ сылдьабын. Оннуттан иккис аҥарым Ньурба буолан, мин оҕолорум аҥардара Ньурба. Онон бүгүн бу хайаан даҕаны маннык үчүгэй бүтүн республика үрдүнэн буола турар акцияны булгуччу өйүөхтээхпин диэн бэйэм улааппыт, куорсун анньыммыт, кыах биэрбит дойдубар хайаан да булгуччу көмөлөһүөхтээхпин диэн мин манна биири эрэ этиэхпин баҕарабын. Бу маннык улахан ыытыллар тэрээһин буолаары буолан бу республика спортивнай оонньуулара бастакы сүрүн кыайыыта-хотуута бу дьон. сэргэ сомоҕолоһуута буолар. Биһи быйыл отто дойду үрдүнэн норуоттар сомоҕолоһууларын сыла, онон биһиги сахалар бары сомоҕолоһон бу эһиил буолар Ньурбаҕа буолар улахан спорт түһүлгэтэ үрдүк таһымҥа ыытылларыгар бары кылааппытын киллэриэхтээхпит. Онон мин дьиэ кэргэммин кытта сүбэлэһэн бараммын, бу бүгүҥҥү эрэ күнүнэн бүтүөх дии саныыбын. Мин бу күрдү күндү биир дойдулаахтарбар тоһоҕолоон этиэм этэ. Бу сүрдээх элбэх ороскуоттаах, элбэх үбү-аһы ирдиир дьыала. Ону барытын ол бюджекка эрэ били этэргэ дылы моҥоон олорбокко, мин холобура бэйэм быһаарыыбынан бу сылы быһа хамнаспыттан бу оонньуулар фондаларыгар бэйэм төлөбүтүөхпүн кылааппын киллэриэм диэн мэктиэлиибин уонна оттон сомоҕолоох буолуоххайын, бииргэ буолуоххайын биһи үрдээх үчүгэй холобурдардаахпыт. Бу маннык оонньуу ааспыт сирэ кэлиҥҥи өттүгэр олох күөх чэчир отунан этэргэ диэри сайдар, үүнэр уонна оттон өссө төгүл тоһоҕолоон туран этэбин, дьон-сэргэ сомоҕолуу биир санаа буоларыгар улахан күүс-көмө буолар. Спасибо большое. Георгий Михайлович, вы сейчас следуете на площадь Республики, у вас еще Да, одна у меня миссия. большая почетная миссия, от которой я очень волнуюсь, поэтому должен Поэтому мы бежать. вас не задерживаем. Да. Махтал болун, махтал болун. Спасибо. Михайлович, дьэрэ оннуттан Ньурбаларга холбонобут, дьэрэ Ньурбалар эмиэ көхтөөхтүк онно үчүгэй баай тэрээһиннэр бара тураллар, олох күргүөмүнэн анньа тураллар, бэйэлэрин кремей кылааттарын киллэрэр Ньурбалар, баһаалыста, Алена онно бар. Алена, аҥар. Төгүл үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ тэрээһин олус үчүгэйдик эмиэ бара турар. Дьэ, мин аттыбар кэлэн турар Артем Атаманович Герасимов Ньурбачаан нэһилиэгин баһылыга. Дьэрэ, баһаалыста. Үтүө киһи буоллун, Ньурбам дьоно эһэргэтэ. Бу бүгүн тохсус спортивный оонньуулары буолара Оруона булур буола биир сыл хаалла. Онно бэлэмнэнэн биһиги бу бастакы бырааһынньыкпытынан бу Ньурбачаан нэһилиэгин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу биһи нэһилиэкпитигэр эһиил биир сылынан эмиэ истиэндэбэй истэрил баар биһи нэһилиэкпитигэр буолуохтаах. Онно бэлэмнэнэн билигин биһиэхэ эмиэ үлэ бөҕө бара турар, тутуу бөҕө тутулла турар. Онно бэлэмнэнэммит биһи Ньурбачаан нэһилиэгэ туора турбаппыт, бу барытыгар кыттыһаммыт, барытыгар көхтөөхтүк, бары нэһилиэгинэн, кырдьаҕастыын, оҕолуун, түөчэлиин уруу аймах буоламмыт бары бу оонньууга көхтөөхтүк кытта сылдьарбыттан мин олус диэн үөрэбин. Уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги нэһилиэк бэйэбит сэмэй кылааппытын 1005 мөһөөҕү бу оонньууларга уктубут. Онон мин махтаныам этэ бу Ньурбачааным нэһилиэгин олохтоохторугар эһиги биһини өйдөөҥҥүт, маны барытын өйдөөҥҥүт, эһиги бу хаччыны мунньан бу Ньурбабыт эһиилги тохсус спортивнай оонньуулара буоларыгар эһиги сэмэй кылааты киллэрбиккитигэр диэн олус диэн мин үөрэн тураммын махталбын тиэрдэбин. Олус үчүгэй махтанабын. Дьэ онтон мин аттыбар өссө кэлэн тураллар Федоровтар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан Андрей Егорович. Дьэ эрэ. Үтүө киэһэнэн Саха сирин ытык-мааны дьоно, Ньурба улууһун олохтоохторо, эһигини бу эһиилги буолаары турар тохсус спортивнай оонньуулар бу Ньурба оройуонугар буолалларынан эҕэрдэлиибит. Оруону бу биир сыл хаалла. Ото биһиги аҕабыт Федоров Егор Прокопович Хорула Дьөгүөр спорду утумнааччы спортивный музей төрүттээччитэ спорт пропагандиһа этэ олоҕун тухары уонна хаһыакка журналларга элбэхтик суруйбута оттон биһиги оҕолоро сиэннэрэ ону утумнааммыт уонна кини сырдык аатын үйэтитээрибит бу Ньурба буолар спортивнай оонньууларга көмөбүтүн биэрэбит. Махтал буолла. Наһаа үчүгэй. Дьэ онутун эһиил баччаҕа оонньууларбыт этэҥҥэ астыннар. Эһиил бачча бу Ньурбаҕа өрөгөйдөөх спортивнай оонньуулар үчүгэй баатык ааһалларыгар баҕарыахайын. Аха, олус үчүгэй. Дьэ эйигин счетнай хамыыһыйабытыгар атаарабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүтүн республика олохтоохторо арааһа Афанасий Васильевиһы көрөн билбит буолуохтааххыт. Ол курдук Биһиэхэ бу оонньууларга посол уонна тохсус спортивнай оонньууларга дьэ куораты, улууһу сибэккинэн киэргэтиэхтээх Василий Васильевич, Афанасий Васильевич Семенов кэлэн турар. Кини бэйэтэ элбэх спортсмены иитэн таһаарбыт тренер. Нэрэ? Үтүө киһинэн бүгүҥҥү улахан тэрээһин бары кыттыылаахтара. Бары билэрбит курдук, оруобуна биир сылынан Ньурба сирэ-уота Саха сирин саамай улахан спортивнай тэрээһинин тэрийээри бэлэмнэнэ сылдьар. Биһиги кэрэн кэрэхсиир сэттэ киһи түмсэммит, бу спортивнай оонньуулар буола сирдэрэ киэркэйдиннэр диэммит, Ньурбабыт улууһугар сибэкки марафона тэрийэммит күн бүгүн биһиги 300 тахса дьону үөрэтэ такайа сылдьабыт. Бу сибэкки үүннэрэргэ кини кини кистэлэҥин абылаҥын билиһиннэрэ таарыйа уонна бу маны сэргэ таһынаа дэриэбинэ олохтоохтор эмиэ онно кыттыһаллар. Онтон бу мин аттыбар мин спикердарым, мин көмөлөһөөччүлэрим кэлэн тураллар. Көстөн биэрэхэ кыргыттар маны ариннин хоҕус Кинилэр барыттан бу сибэкки үүннэриитигэр оттон мигиттэн билии ыланнар бу мигин кытта тэҥ үлэлэһэ дьаллартан олус үөрэбин. Онтон эһиил биһиги Ньурбабыт сирэ-уотаттан бу сибэккинэн киэркэйэ тупсуо диэммит күүскэ эрэнэбит онно ылсан үлэ күн күн бүгүн үлэлии хамсыы сылдьабыт. Аха, олус үчүгэй дьэ ол курдук күндүк көрөөччүлэрбит республикабыт олохтоохторо эһиил баччаҕа дьэ сибэккини барытын Афанасий Семенович Афанасий Васильевич Семенов кини сибэккилэрэ киэргэтэр буолуохтара. Дьэ, оттон мин аттыбар салгыы кэлэн тураллар Айталина Камиллова. Бу буллаҕына Легион Ньурба Внедорожный клуб. Аха, дьэ клубтан кэлэн тураллар. Үтүө кэһинэн республика олохтоохторо, бары спорду сэҥэрээччилэр бүгүн биһиги Ньурбатааҕы легион Ньурба диэн внедорожный клуб буолан кэлэн турабыт. Биһиги быйыл уон сылбытын бэлиэтиибит, онно бу бачча бэлиэ сылбытыгар, бачча бэлиэ түгэн буолбутугар туора турбаккабыт, биһиги кыттыһан үп-харчы бу фондабытыгар киллэрэбит. Ньурба хайдарыгар баҕарабыт уонна ыччаттар, эдэр дьон республикабыт бары көхтөөх олохтоохторо түмсүүлээх уонна кыайыыга эрэллээх буолуоххайыҥ. Аха, олус үчүгэй дьэ уонна эһитини мин счетнай хамыһыйаҕа атаарабын. Күндү көрөөччүлэрбит студия истэр буоллаххытына, дьэрэ Анна Максим. Арбыт биһиги эмиэ ехаҕарда, оннуттан биһалгы баран иһэбит, оннуттан өссө биир ыалдьыт биһиэхэ тиийэн кэллэ. Да, и у нас в гостях Мария Константиновна Андреева, учредитель турфирмы «Хикари». Мария Константиновна, добрый вечер. Үтүө киэһэннэн күндү Сахам сирин олохтоохторо. Мин Андреева Мария Константиновна Ньурба улууһун Маалкай дэриэбинэтиттэн сылдьабын. Эһиил буолар бу улахан спортивнай оонньууларга биһиги фирмабыт Хикари аатыттан бэйэбит көмөбүтүн биэриэхпитин баҕарабыт. Уонна отто күөх Ньурбабыт сайдарын, кини бу оонньуулар үчүгэй баайдык ааһалларын, этэҥҥэ ааһалларын туһугар атын дьоннор эмиэ көмө көмөтө оҥоруҥ диэн ыҥырабыт. Махтаныах этибит бэйэбит туристарбытыгар быйыл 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 биһиги уже 30 сылбытын туоларбыт чугаһаата, эһиил буолар биһиги 30 сылбытын. Ол курдук үчүгэй баайдык биһиги уже үлэлии сылдьабыт. Баҕарыах этибит үрдүк ситиһиилэри Ньурба Ньурба улууһугар уонна оттон бу спортивнай оонньуулар барыта этэҥҥэ аастыннар диэн. Ото биһиги бу сэмэй бэлэхпитин 100 тыһыынчаны билигин расчетный счетка ыыттыбыт. Эй, даһаачыйда махтанабыт. Онон дьэ эһиэхэ эмиэ ситиһиилэри хайдыы чэчэре уоннаттан спорду өйүү турун диэн баҕанабын. Махтал. Спасибо большое. Вы можете свой конвертик опустить в этот волшебный ящик. А у нас уже есть итоги. Да, итоги есть. Итоги нашего 2,5 часового телемарафона. И предоставляем слово Иннокентию Алексеевичу, председателю счетной комиссии. Үгүстүк киэһэннэн бу телемарафон саҕаланыаҕыттан ааҕар суоттуур хамыыһыйа түмээһининэн барыта Ньурбаны уонна Дьокуускайы холбоон туран билиҥҥи туругунан 4 612 700 солкуобай киирдэ. Өссө даҕаны киирэ турар. Барҕа махтал биһиги олох олохтоох республика олохтоохтору биир дойдулаахтарбытыгар сүгүрүйэ бэттиэххэ. Дьэрэ, оннуттан билигин буоллаҕына Уус Алдан землячестволара биһиэхэ кыттыһаллар, ол курдук Ньурбалар бары муннукка барытыгар үчүгэй баай үлэ хамсыы Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Эһиэхэ анаан Уус Алдан улууһугар олорор Күөх Ньурбаттан төрүттээх дьоммутуттан иитии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Бу бүгүн санаан ахтан ааһабыт 2022 сыллаахха ахсыс спортивнай оонньуулары Уус Алдаҥҥа кэлэҥҥит эһиги көрөн, тохсус спортивнай оонньуу уотун Күөх Ньурба дьоно-сэргэтэ үөрүүннэн илдьэ барбыккыт. Бу күнтэн ылата эһиги хас биирдии нэһилиэккит дьонноро, Ньурба куорат олохтоохторо бары түмсэҥҥит бу күҥҥэ дылы бэлэмҥитин көрөбүт уонна истэбит. Биһиги Уус Алдаҥҥа олорооччу хас биирдии нэһилиэккэ кийиит уонна күтүөт буолан кэлбит дьон бу бүгүн Ньурбаттан, Антоновкаттан, Чаппандаттан, Маалыкайтан мустан тураммыт эһиэхэ хас биирдиигитигэр түмсэргэ ыҥырабыт! Дьэрэ оттон биһиги Уус Алданнааҕы биир дойдулаахтарбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онон кинилэр эмиэ оттон биһиги маннык үчүгэй баҕайы телемарафону өйүүллэрин билдэрдилэр. Оттон Ньурба осенан былырыын өссө хаҕалаабыта диэххэ наада. Маннык тэрээһиннэри ол курдук буоллаҕына кини сүрдээх олоҕор өрөгөй Триумф спортивнай саалатыгар үчүгэй баайдык улахан тэрээһини тэрийэн турар, оннуттан элбэх киһи кэлэн кыттыбыта, уоннаттан уран уустар, уран уустар, маастардар кыттаннар бэйэлэрин эмиэ сэмэй бэлэхтэрин укпуттара. Онтон билигин дьэ бу биир сыл хаалбытыгар эмиэ телеинформафон тэрийэн биһиги оонньууларбыт уоннаттан бу спортивнай оонньуулар киэҥ хабааннаахтык ааһалларыгар бэйэлэрин сэмэй кылааттарын киллэрэригэр бу телемарафон бэккэ бара турар, оттон 5 миллиоҥҥа чугаһаатыбыт диэн буолла, онон салгыы баран иһэр буоллахпыт. Но на этом нужно сказать, что не заканчивается же ни работа по подготовке. Это только наш те, телемарафон закончится буквально через 20 минут, хотя осталась одна важная очень миссия. Да, мы должны еще запустить обратный отсчет до спортивных игр. Но пока QR-код у вас на экране, я думаю, что вы можете э, вносить свой вклад насколько это возможно, насколько отзывается в душе, вы можете принять участие, потому что в едином порыве и только объединившись, э, объединившись мы можем делать по-настоящему важные, большие, значимые вещи. Дьэрэ оннуттан биһиэхэ республика болосото холбонор, Ньурба холбонор, уоннаттан дьэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга бары үчүгэй баайдык кэммит, дьылбыт, күммүт хааммытын саҕалыахтаахпыт. Дьэрэ, онон биһиги күүтэбит, күүтэбит. Прямо сейчас у нас на площади ждут для того, чтобы нажать кнопку обратного отсчета. Как только кнопка будет нажата, это будет зна значить, что ровно через год стартуют девятые спортивные игры народов Якутии. И там, на площади Республики, а, туда должен был успеть Георгий Михайлович Степанов, который был у нас буквально недавно. Он уже там, говорят. Да, это здорово. А также там председатель постоянного комитета Государственного собрания Ильтумен Республики Саха-Якутия по делам молодежи, физической культуре и спорту Георгий Русланович Балакшин, который также был у нас в эфире в самом начале. Министр по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Леонид Николаевич Спиридонов также находится там. И на включении из Нюрбы. Вчера готовы наши уважаемые гости и представители э, спортивных игр уже готовы. Мы их ждем. Ага. И Нюрба, и Нюрба Ну что ж, мы начинаем обратный отсчет, потому что все готовы, все замерли и ждут. Начинаем с 10, да? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Ура! Ну что ж, обратный отсчет пошел. Нажали, Нюрба, Алексей. Мне не очень хорошо видно, но, по-моему, все хорошо. Вы запустили часы? Да-да-да. Мы с вами запустили часы, с чем вас... Глава Нюрбинского выпуска нажал, нажал, нажал. С чем вас и поздравляем. Нажали. Итак, онтон күндү дьоннорбут эргэбит өссө төгүл барыгытыгар махталбытын тиэрдэбит, оннуттан этэргэ маннык сомоҕолоһон биир сутурук курдук биһиги оонньуулары тэрийэхпит диэн эрэнэбит. Оннуттан Ньурбалар буоларбыт быһыытынан Оһуохайга барабыппылаҕа диэбит да республика болосатыгар Ньурба оһуохайа дуорайар баһаалыста. Оһуохайы оройуттан, эһиэкэйи эҥээриттэн ыламмыт дьэ бары бииргэ түмсэммит, тоҕонохтон тутуһан, илии-илииттэн ылсан, күн эргииринэн дьэ баран эрэллэр. Онон дьэ Ол көрүгү курдук Кэлииннэрдэ таһардылар. Дьэ, бу курдук күндү көрөөччүлэрбит Ньурба улууһугар, Ньурба куоратыгар бүгүн ытык сир Саха хайатыттан оонньуулар былаахтара бүгүн Ньурба куоратыгар Бүлүү өрүһүнэн устан кэллэ. Прекрасной березы, нежный и стойкий символ Нюрбы, ее чистоты и открытой души. Здесь каждый уголок хранит свою тайну, укромные просеки, залитые тишиной, тропы, уводящие в лесную глушь, где воздух густой от аромата хвои и ягод, и величественные безбрежные ласы, где небо целует землю на горизонте. И над всем этим величавой седой Вилюй не река, а живая душа края. Сатахайтыттан көстөн устан кэллилэр биһиги үчүгэй биир дойдулаахтарбыт уоннаттан кинилэр билигин фонтан ытыахтаахтар. Спортивнай оонньуу былааҕа тиийэн кэллэ. Ол үөрүүлээх быһыытыгар бу көрөргүт курдук бары үөрэн-көтөн көрсөн турабыт. Эһиил баччаҕа Ньурба куоратыгар Ньурба улууһугар көрсөргө бэлэммит! Суровой мощи лиственницы и нежной грации березы, глубокой синий озер, и серебристой глади великой реки. Нюрбинская земля – это вечная поэма, написанная самой природой. Нюрба эр хоһууттара, патриоттара, тохсус спартакиаданы көрсө уот моторканан спартакиада уоттарын өрө кыыраттылар. Николай Сотников, Альберт Степанов, Ариан Давыдов, Кау Лесресурс, Экология комитета, Вячеслав Короленко, Василий Яковлев, нефтебаза Александр Акимов, уонна Григорий Михайлов. В 2027 году на этой благодатной земле соберутся сильнейшие спортсмены со всех уголков. Хатанна да, уһулунна да. Хатанна да, ой. Ыҥырабытын көҥүллээҥ, ол курдук Владимир Михайлович Прокопьев уонна оттон Андрей Николаевич Григорьев позывной тута аха манна үчүгэй баайды бээлэрин өссө биирдэ дьэрэ дойдубутун дьоммутун сэргэбитин республика олохтоохторун ыҥырыахха. Ахла. Биһи оту бүгүҥҥү тэрээһиммитинэн иһиттэхэ олоҕу шүйдүк хайаата хамсааһын барда. Билигин хаҕалыныыта маннык буолла. Биһи оны төгүрүк хыл бар. Ол тухары ньурбалар өссө күүскэ бииргэ хамсаныахайыҥ диэн мин Ыҥыртыыбын туох баар көмөлөспүт дьоммутун, аймахтарбытын, эргэлэрбитин барыгытын ис сүрэхпиттэн махтанабыт дии. Бүгүн бу арааһа республикаҕа биир бастакы тэрээһин маннык улахан тэрээһин буолла быһыылаах диэн толкуйдуубун. Онон инникитин Манчаары оонньуутун ыытааччылар спартакиадан даҕаны бу олоҥхо ыһыаҕын да ыытааччыларга холобур буолар курдук тэрээһин буолла. Ити билигин биһи площадка дьон кэллибит Андрей Николаевичтыын дьон-сэргэ бөҕө кэлбит. Онон бу кэлэн кыттыыны ылбыт Дьокуускай куорат олохтоохторун атын даҕаны улуустарга баар дьоммутун, Ньурбаҕа баар дьоммутун гар махтал тылларын этиэхпитин баҕарабыт. Бу Андрей эппитин курдук бастакы саҕалааһын. Онон төгүрүк сылы быһа маннык хамсааһыннар көмөлөһүү үлэтэ салгыы бара туруо диэн улаханнык эрэнэбит. Георгий Русланович бу кнопка баттаан баран олох болосаттан сүүрэн кэллэ. Бывших спортсменов не бывает. Добежал буквально в рекордные какие-то сроки. Георгий Русланович, как вам впечатление от Очень, телемарафона? очень хорошее мероприятие, да, вот, как я говорил до этого, в Нюрбе, вот я как раз только что с площади Республики, очень много людей пришло поддержать ну, мероприятие. Ну, я сегодня прежде всего по итогам телемарафона хотел бы выразить слова благодарности прежде всего нашему Ил Дархану Айсену Сергеевичу Николаеву, что дали нюрбинцам возможность в следующем году провести игры. Это первое. Второе, оргкомитету в лице Местникова Сергея Васильевича, Министерству спорта по физической культуре и спорту Леониду Николаевичу Спиридонову. Очень большую они работу проводят. Ну и, конечно же, всех, кто пришел, поддержал и принял участие в сегодняшнем телемарафоне. Но я считаю, что как раз вот знаковая дата, год остался до начала игр, и вот мы такой прям старт даем по, ну, вообще, по началу проведения игр. Да. Мне Дьэ, кажется, махтанабыт, аха, биһиги тэрийээччилэрбитигэр бас-көс дьоннорбутугар, оннуттан салгыы биһиги бу үөрүүлээх тэрээһини уонна телемарафоммутун маннык киэҥ хардыыны түмүктүүбүт ырыаннан уонна Ньурба вальсыгар эргийиэххэ диэммит ыҥырабыт уонна вальс биһини куруук сирдии турдун. Арылыйа кытастар, алай сарылумайда, ыччат көрдөх ырыта, ыраах сиргэ дуорайда, үчүгэйин көх сайын, дойдум мүттэх салгына, хатыҥнарын суугуна, хотун бүлүм долгуна, дьоро киэһэ үөрүтэ, дьол кустугун оонньото, дьикти ырыам дорҕоно, дьон сүрэҕин долгутта, үчүгэйин күөх сайын, дойду мүөттээх салгына, хатыҥнарын суугуна, хотун бүлүм долгуна. Хаһан ханна да буоллун, умнуом суоҕа Ньурбабын, умсулҕаннах эдэр саас, умнуллубат уоттарын, үчүгэйин күөх сайын, дойдум мүөттээх салгына, хатыҥнарын суугуна, хотун бүлүм долгуна, үчүгэйин күөх сайын, дойдум мүөттээх салгына, хатыҥнарын суугуна, хотун бүлүм долгуна, хатыҥнарын.